Faafeiloai atu le agaga faaaloalo i le toe faaauauina lenei ma le sosooga foi o le tautua a le siufofoga o le taeao fou mo lo outou paia Samoa i lenei aso. Ua lalafo ane foi ataata o le tauafiafi, ia ma ua le o toe mamao foi ae lilofia lenei itulagi ave o le pouliuli ma le pogisa. Taimi lava foi ua uma ona faataoto i le soifuaga faakerisiano o lo tatou atunuu o Samoa, tatou te toe vivii ai i le Atua, ma o tatou faalatalata pea ia te Ia e ala i a tatou faigataulaga e le aunoa. O se manatu foi lena e taumulimuli pea i ai le auaunaga a lenei fale ualesi o le Siufofoga o le Taeao Fou, ona i ai lea o le manatu, e ao ona ou tapa lo outou finagalo, ma ou valaauina ai lo outou paia ma lo outou mamalu, se i mapu teisi ane lava i le fita o feau ma galuega o lenei aso. Tatou o atu i luma o le Atua, tatou te vivii pea ia te Ia, ma o tatou sii se taulaga faafetai ia te Ia, auā Lona alofa tunoa, Lona alofa le mavae i lo outou soifua, a o tatou feagai ai ma tiute o lenei aso. Tatou tapuai atu i le Atua i sona viiga ua tapena mo lenei afiafi. A o tatou fai le fesili, pe a o tatou manino lelei i upu o le viiga o le Atua e pei ona o tatou amataina ai la tatou faigataulaga puupuu i lenei aso. I se a ua faaaogaina ai e le fatu pese, ma vivii ai lenei aufaipese i le upu togi le maea, lafo le maea, ina ia aua ne i taumamao ai o ia. Ona o tatou fesili ane lea, se Atua ea tatou te faaaogaina ai ni maea? E tatou te maupipii ai pea ia te Ia. O se Atua ea e finagalo tatou te faaaogaina se maea tatou te fetaiai ai ma fesootai ai? Auā e pei e foliga mai e paopapa i le faafofogaaga a nisi le faaaogaina o le upu lea. Auā ua manino lelei ia i tatou, e pau lava le aoga o le maea i lo tatou soifuaga faaletagata, o le fai ai o ni galuega tatou te faaaogaina e fai ai ia se galuega e atinaeina ai ni lafu manu papalagi vaeane le faafofogaaga. E le gata foi i lena, e fesootai ai ni mea se lua ina ia mafai ai ona ave i se, i se mea mamao tatou te manatu e ave i ai. Tatou te faaaogaina foi e fai ma foeuli i nisi o meaola o le foafoaga tatou te faaaogaina i a tatou galuega. Ae peitai ane, o le a lava se manatu o le fatupese, e tainane o lenei aufaipese, ua latou faaaogaina ai le upu lea. Ua latou faaaogaina ai lea mea faigaluega. Auā o le mea moni ia, e le o se mea aloaia i o tatou lagona. Aua e pau lava lea o le vaega tatou te faaaogaina ai, ma o tatou fia maua ai lea mea faigaluega o le maea. Tele lava se lui mo i tatou e ao lava ona tuutuu loloto ai o tatou lagona ma manatu. Auā a o tatou manatu o mea uma ua o tatou faia e galueaiina ai se mea ia lelei, o mea uma ua foaina mai e le Atua ina ia toamalie ai o tatou lagona. O meaalofa a le Atua ua tapena ina ia taunuu lelei ai se faamoemoe. E avea ma taula o se vaa, ina ia pipii aua ne i opeopea ma tauau ina mou atu. Atonu o le uiga loloto lena. Atonu o lona uiga faaleagaga lena ua tapena ai lenei viiga e faamanatu mai ia i tatou. O lona uiga, e le o se Atua la tatou te seleina i se maea vaeane le faafofogaaga ina ia tumau ma i tatou. E leai. E ao lava ona o tatou faaaogaina lena foi mea faigaluega ina ia o tatou pipii ai i le Atua. Ae a mafanafana le mafutaga a le Atua, a le tagata i le Atua, ma ua'i atu lona loto ina ia mafuta pea i le Atua e le aunoa, aisea la tatou te toe faaaogaina ai se maea ina ia o tatou pipii ai i lo tatou Atua? Ma e ao foi la ona o tatou faapea ane, tatou te maea ai i tatou, e maeaina ai i tatou i le Atua. O le lui lena mo i tatou mai le aufaipese e pei ona o tatou amataina ai la tatou tapuaiga puupuu i le Atua. Aua ne i galo iā i tatou, o i tatou lava o le maea. Auā a lelei ona o tatou tapenaina le maea faaleagaga o i totonu iā i tatou, e le mafai ona maluelue i le fita ma galu fafati o faaosoosoga o lenei lalolagi. Tatou te pipii pea, tatou te mau pea, tatou te toomaga pea i lo tatou olo e mapu ai ma mafanafana ai i tatou. O le Atua, o lo o mau pea ma i tatou, e latalata mai pea iā i tatou. Pipii pea la i ai maea o tatou agaga, ina ia mausalī lo tatou mafuta atu iā te ia. Tatou ifo ma tatalo. Le Alii e lo matuatua paia e. Pagā lava le matagofie o mea ua e tapena mo i matou. O mea e pei e foliga mai e noa i la matou vaai. E foliga mai e le mamafa i o matou lagona ma manatu. O mea e tau faa, e tau faatauvaaina e o matou lagona. Ae a o matou saili i ai le alofa o lau afio, ona e faamalamalama lava lea ma e faapupula mai i lo matou pogisa ma le le mamao o la matou vaai, ina ia o matou faaaogaina pea mea ua e foai mai mo i matou, e matou te mafuta atu ai ia te oe. Faafetai ona ua e faamanatu le vaega i lo matou ola i lenei aso. A o feagai ou tagata ma galuega e pei ona masani ai, o i matou lava o maea matou te pipii atu ai pea i matou i lau afio, ina ia aua ne i o matou tafefea mamao ese ma le alofa o lau afio. O la matou faafetai ona ua e faaolaina i matou i lenei aso. O la matou faafetai ina ua e valaauina i matou i lenei aso e ola pea. Aua e leai so matou loto e faia le tamae. Pe a na soolua le faigamalologa ma le moe i le po ua mavae ma lo matou oti. A ua e finagalo alofa le tamae, ua e faatumauina ai le ola ia i matou. Ua e faaopoopoina ai lo matou malosi, ae tainane o le faitauga o aso o lo matou ola ina ua e aumai mo i matou lenei aso. Faafetai. Matou faafetai le Alii e ona ua e valaauina i matou i so o se galuega. A o matou fai ma le faamaoni, a o matou fai ma lo matou mautinoa o meaalofa uma ia a lau afio, ona mafanafana lava lea o i matou ia i matou, auā o le valaauina e mai lau afio. A ia o matou malamalama aʻiaʻi i ai le Alii e, auā le pale feagai ma lau afio ma lou alofa. Matou faafetai ona o mea ua aoaoina ai i matou e Iesu Keriso lo matou Alii ma lo matou Faaola. Matou faafetai ona o le loloto o le vaai atu i le soifua ma le ola o lou Alo o Keriso Iesu, e le i faatauvaa lava ona e afio mai ai e faaolaina i matou. Matou vivii ai ia te oe ona o lou alofa. Tumau ia i lau afio lou lava mamalu ma lou viiga le Alii e, ma le faaneeneeina pea o lou suafa mamalu le Atua e, ina ia tumau ia i matou, ma ia momoli atu i lau afio e tumau ai ia te oe nei e oo i le faamamau. Matou tuu atu i lau afio le soifua o ou tagata galulue i lenei aso. Ae le gata i lea o matou matua tausi i totonu o maota ma laoa. Matou ole atu le Alii e ina ia faafiafiaina pea e lau afio lo latou soifua matutua, ua pulapula lagoto lo latou ola. A o le agaga faafetai ia te oe le Tamai, ona o la latou aoao mai ia i matou. Lenei ua o matou aeae ai i faamanuiaga mai lau afio, talu la latou galuega faufau mai mo i matou ina ia manuia lo matou ola. Faamanuia ia i latou le Tama e faamolemole. Matou momoli atu foi ia te oe toatugā i lo matou ola. Leai lava se tasi e le o feagai ma avega mamafa, a ua matou momoli atu ia te oe ma lau faafofogaaga le Alii e, ina ia e alofa, ma ia e aoao atili mai i matou i ia avega mamafa o lo o fetaiai pea ma la matou folauga. Ia aua ne i o matou inoino i ai, a ia o matou aoaoina ai ni lesona le Alii e, ina ia o matou iloa ona vivii ai ia te oe. Mafuta mai lau afio i o matou ala i lenei aso. Taugaga ifo foi le malamalama o lenei aso ma ua faasavalia i na po. Le Atua ua matou valaau ia te oe ina ia e mafutaina lo matou ola, toatugā masani o lenei atunuu ma lenei aai o lo o matou i ai, le Atua faamolemole, seia e alofa ma faamamao eseina mai matou. Aemaise foi o lenei vaitau a o lofia ai le lalolagi i le faamai le Alii e. Faamolemole le Atua, ua e silafia o matou manatunatuga uma, aemaise o atugaluga i totonu ia i matou. Faamafanafana mai oe. E ua faanoanoaina ona o mafutaga ua tuua ona o le malaga a le maliu ma le oti. Le Atua faamolemole seia e faasusulu i ai le lā faamafanafana o lau afio, ina ia vave ona matafi ese ai le pogisa ma faanoanoaga i o latou lagona. A ia o matou aoaoina pea le Alii e, o i matou lava o ni tagata e muta o matou aso i le lalolagi nei. O i matou lava ua pei o le fuga o le mutia e matala i le taeao, ae mamae ma fano i le afiafi. Le Alii e, ia o matou loto tetele ai, aua ne i avea ai le oti o se fefe ia i matou, a ia o matou manino ma malamalama aʻiaʻi ai, o mea ua uma ona e tuumatamaga mo lo matou ola. Ma ia o matou ola tapenapena i ai, auā o lau afio e pule i mea uma lava e aofia ai mo lo matou ola. Ia o lena na matou tatalo le Tama e. Tuu atu pea ma manatunatuga lilo i totonu o matou manatu taitoatasi, ua loa ona e silafia mai le Alii e, a o lou lava finagalo e faataunuuina. Ia ona o Iesu Keriso lo matou Alii ma lo matou Faaola, ua ala atu ai la matou tatalo nei le Tamai. Amene. Taimi o te whagaloina, Whamanuiaga ua e saunia, Fakafetai i lou alofa. E ui ina faigata, ua ou iloa nei, ua na o oe Iesu. Ou te sai. Ua ou sau nei, fakamaualalo, sisii ou lima ia te oe. Iesu e fakafetai i lou alofa, i mea uma ua e faia, ona o oe lou faamoemoe. Iesu e fakafetai. Oh. O le alofa ua e faaalia i luga o le sa tau ina ia faamagaloina o au agasala. O ai au se tagata faatauvaa ua e manatu mai ai alofa tunoa ua e foai mai. E ui ina faigata, ua ou iloa nei, ua na o oe Iesu, ua na o Iesu, ou te sao ai. Ua ou sau nei, faamaualalo, Iesu, Iesu e fakafetai. Lou alofa, i mea uma, ua e faia, ona o oe lou faamoemoe. Iesu e fakafetai. Aua nei ia te au lou viiga, ae ia faafoi i le Tama. Ua ou sau nei, faamaualalo. Ia, atonu o lena ua mautu atu i le faafofogaaga a lo tatou Talisitolu paia, lo tatou Atua silisili i le lagi. Ia le tatou faigalotu puupuu, tatou te amataina ai le tautua a le siufofoga o le taeao fou i lenei aso. Ia, tau ia ina ia logo malie i lana faafofogaaga, e tainane foi o upu a le atunuu, ina ia togi patau e le ave pe o le ulu tautogia na ia Aleipata, ia, i le faafofogaaga paia a lo tatou Atua, ia ma ia mautu ai ia te ia lona lava viiga, ia ma ia faasilisilina pea i mea e manatu i ai tatou uma lava. Ae o le agaga faaaloalo o lenei auaunaga o le siufofoga o le taeao fou ma lana polokalame o le saafi a le faioa i lenei aso, matou te faafeiloai atu ai i le agaga faaaloalo. I le ituvai o le Talalelei, Ekalesia Kerisiano i lo tatou atunuu, ia, aemaise o ana auauna totofi o feoi o le Talalelei, o lo o faafalelemalu ma faafaletuluia i afioaga ma ekalesia taitasi i lo tatou atunuu, matou te faafeiloai atu ai i le paia o le aufaigaluega, ia i paia o sea ma o latou faletua, o toeaiina ma o latou faletua. E le gata i lea, o le aufaigaluega i faifeau ma faletua. Faafeiloai atu foi i le agaga faaaloalo i le paia o le ituaiga sa i le afio o lau Afioga i le Ake Epikopo, e tainane foi le ituaiga sa i alii patele, alii felela ma tamaitai sa, le afioga i tiakono ma faletua ma fesoasoani ma o latou faletua. Talofa, talofa, talofa lava. Matou te le faagaloina foi ia, ia le paia i Peresetene o Stake, ae tainane foi o Epikopo ma o latou faletua, ia, ma tulaga tofi e maualuga ai lena ituvai o le Tovine, faafeiloai atu ai le agaga faaaloalo, talofa lava. Matou te faafeiloai atu foi i le paia o le atunuu, le atunuu tofi, e faigata lo tatou va nonofo ai ia te outou tapaau ma aiga, e le gata i lea o le maualuga ai o tama ma aiga, o aiga foi ma latou tama. Paia i le usoga ia Tumua ma Pule, o Ituau ma Alataua, ae tainane foi i Too o le Fua. Faapea foi ona faaauau pea la matou faafeiloai ia i le paia o le Faleagafulu, ia te oe Sua ma le Vaifanua, Fofo ma Aitulagi, Saole ma Saleaaumua ma le Launiu na Saelua. Paia na e tausi e tama matua. Faapea foi ona faafeiloai atu le agaga faaaloalo i le afio o oe tama o le alii o Faatui, ae tainane foi o le Laau na Amotasi, paia i lau vaa o le tootoo, ia ae tainane foi ia upu ia te oe le Manuatele. Talofa, talofa lava. Ia, malo le soifua manuia, ae i lau ae tainane foi o lo outou soifua lagi maina. Ia, e le gata i lea, ia, o le faafeiloai atu foi ia, i le ituvai o Malo faatemokarasi i lo tatou atunuu i Sasae ma Sisifo, ia te outou o lo o taiulu ia faauluuluga e tainane foi o le taitaiga o le atunuu ma lona faigamalo, ia malo le galulue. Matou te faafeiloai atu ai le agaga faaaloalo i le ma tuu atu ai le agaga o le faatalofa ia te outou uma lava, talofa malo le soifua manuia. Ia, malo afua ai la ua maua i le agalelei ma le alofa o lo tatou Tapaau i le lagi lea ua tatou feiloai ai, ia, i le laofie ma le matagofie ae tainane foi o luma o nuu ae le o tua o nuu. E faafeiloai atu foi le agaga faaaloalo i uo ma paaga o lenei auaunaga. E faatalofa atu ai i le agaga faaaloalo i le tapuaiga a le faletua ia Soli Ulale ua mafuta mai foi, faafeiloai mai. Ia, malo le galulue i lenei aso Soli. Faafetai tele lava i le faiva o tapuai, ia i lea aso ma lea aso. Ia e le gata i lea o le faafeiloai atu foi ia i se tasi foi o IT o lenei auaunaga o lo o mafuta mai. Talofa lava Danny, ia, atonu ua manuia, yeah, you have to learn how to speak Samoan. Thank you very much for tuning in. Yeah, be Thanksgiving, manuia tele lava. E le gata i lea o le faafeiloai atu ia Tevaga Mailo Sione Levasa, Leavasa. Malo le soifua manuia. Ia, faafetai tele lava i le faafeiloai mai. Perkins, feagiai, talofa lava Perkins. Ia manuia foi le aso faafetai. E le gata i lea o le faafeiloai atu i si ou uso lea, mafuta mai Niu Sila. Talofa lava Brother Willie, malo le soifua manuia. Faafetai tele lava i le faafeiloai mai, ae tainane foi o le faamafanafana mai ina ia maualuga ai pea le viiga o lo tatou Atua, ia, ma le alofa o Iesu Keriso lona Alo. Faafetai. Amene. Malo le soifua manuia. Niko Laulu, faafetai tele lava brother i le faatasi mai. Malo lava. E le gata i lea o le faafeiloai atu ia Sunima Auimatagi ua faatalofa mai foi. O le agaga foi lena o lenei auaunaga. Talofa lava Sunema, malo le soifua manuia. E faapea foi ona faafeiloai ma faatalofa atu ia i le agaga faaaloalo i lau susuga i le Ao Faalupega, lau susuga le Faafeagaiga Livingstone, malo le soifua manuia, lea ua e faafeiloai mai lenei auaunaga. Ia, o le agaga lava lea tatou te fetufaai ai le alofa ma le agalelei o le tatou Atua. Malo le pale i tiute foi ma faiva o le talalelei e pei ona ofoina atu ai lo ulua soifua ma le faletua aua le finagalo o Iesu ma le faalauteleina o lona Malo i le soifuaga nei. Faafetai, faafetai tele lava, faamafanafana mai foi i saunoaga faa-tama faaleagaga. Ia, momoli atu ai le agaga faafetai. O lo o alolofa atu foi lenei auaunaga. Ia, o lea ua tulai mai le tatou taimi 10 minute tea ai nei le itula e 5, o lo o talitali pea. Atofa mai foi nisi o sui a faipule faaolioli i le tatou atunuu aua ni faatalitanoaga i lenei aso, ia o lo o faatalitali pea, ia pe oo ona po o lelei ona tapena vaega uma faatekinolosi o lo o faaaogaina, ia o lo o ave i ai le feau ina ia tautuana, ia, ina ia sologa manuia fuafuaga e pei ona faataoto mai aua lenei aso. Ia, o tatou polokalame e pei ona masani ai, a o le pese lenei o le a taina atu vavae ai foi foe, ia, o le tatou feiloaiga i lenei vaega amata o le tautua alofa le ualesi o le siufofoga o le taeao fou, faalautele ai sa matou faafeiloai atu, ia ma momoli atu ai alofaaga o lenei auaunaga mo lo outou paia Samoa. Usi mai le faafofoga. La'u Samoa e matalasi, Ua siosiomia e le sami, Atu mauga lanu lau ava, Mea ai fiafia o tagata, La'u Samoa, la'u Samoa ea, Le Atua e lou faavae e moni lea, Le ao lou malo tali i lagi, Samoa e ai malo au faatasi. Lata oe i le ekueta, E mafanafana foi i le vevela. So se mea aua le popole, E mamulu mai i le faamolemole, Lau Samoa, lau Samoa ea, Le Atua e lou faavae e moni lea, Le ao lou malo tali i lagi, Samoa e ai malo au faatasi. Malie toa ua malo tau, O nai upu faalaei au, Se maane so taeao, Samoa lo tava ia sau, Lau Samoa. Soosoga matagofie o le Alii o Alofa ma le Five Stars, ia e pei ona molimoli atu Samoa aua lau faafofogaaga i lenei vaega o le aso. Malulu lenei itulagi, ua matou tofo foi i ai i le malulu sa i Ausetalia ma Niu Sila. Ia, ae atonu o le vevela lea sa ia i matou lena ua asiasi atu, ia, o mea e faapena ma faapenei fai mai ai le isi loomatua. O lea ua tulai mai le tatou taimi 16 minute e tea ai nei le itula e 5. O le vaai foi la i ai i le fesuisuia'i o le tau, ia, talosia ia ia fesuisuia'i ai ma lenei faamai. Ia, atonu o le a manino se faalautelega o lena manatu ina ia fesuisuia'i ai ma le tulai mai o le... A o le, o le itu loloto lava o lo o i ai, ina ia i ai se suiga, ina ia vave ona aliali mai se taimi e mavae ai ma uma atu ai ma i tatou. E ui lava foi ina o tatou faalogoina se tala e le gata ina ou nofo mamao atu au ia i inei ae pei ta te lili'a ai ina ua oo le faamai i lo tatou atunuu. E ui lava ina na le iloga po o le a se ituaiga faamatala e faamatalaina mai ai e taitai o lo tatou Malo, ia, a o le mea moni lava, ua taunuu lava i o tatou laueleele le faamai. Ioe. E ui lava foi ina o lo o matou lotolotoi ai i le atunuu o lo o maualuga le fuainumera e le gata ia i latou ua fano ai soifua, a o latou o lo o maua ma lavea ai i le faamai. Ae pei e feoai lava ma le faaeteete foi lea e le o lagona tele i ai se popole. Ae ua te i lava ua pei ua ta popole tele ina ua taua mai ua i lo tatou atunuu. Ia, atonu o le Atua alofa lava o lo o faamalumalu mai lona agalelei ia i tatou uma i ia foi luitau ua i ai le soifuaga i nei vaitau. Ia ma le tatalo lava e le aunoa ina ia puipuia i tatou uma lava. A o i tatou ina ia o tatou tapenapena, ia ma tatou galulue ina ia faasaoina i tatou i lea foi faamai. Aua e ui lava foi ina fenumiai feteenaiga foi a lenei atunuu i ona vaega tetele e lua, i le maua ai lea e Amerika o le vailaau po o le vaccine e ono togafitia ai. Ia, a o le mea moni lava o lo o feteenai pea ia, o le itu sili lena ona faaletonu ma faanoanoa i ai, ona o le taumafai o le vaega a le Peresetene lea e i ai nei ina ia vave le taimi e e togafitia ai ma faasalalauina i faalauaitele le vailaau. Ia, ae peitai ane, ia, o lo o taofiofia pea ma faitioina e le isi foi vaega. O vaega uma lava na e pei ona tatalo pea i ai i le Atua ina ia faia pea feteenaiga a i latou o lo o pulea ia mea, a ia vave ona toamalie ma faasalalauina, ia aua le soifua foi e le gata o tagata o lenei atunuu, a o le lautelega o le lalolagi o lo o faatalitali fofo i lenei faamai. Ia, o tulaga lava na e pei ona i ai le manatu i lenei aso ma le mafaufau loloto ina ua taua mai, ia, e ui lava o se fuainumera toaitiiti le toalua ua, ae leaga o le faamai e le mailoa e o tatou mata po o fea o agai i ai, po o sau sao ia i tatou po o faapiopio ane i o. A o le mea moni lava, e leai lava se soifua e mafai ona alo ai. Seivagana le tagata foi lea e le o manatu mamafa ia i lona ola, ia ona leai lea o ni vaega e ono puipuia ai ma ono togafitia ai le laveia o ia i le faamai. Ae tatou taufai tatalo pea, ia, ma o tatou tapenapena, ia, ma ia o tatou lagona pea ina ia aua ne i i ai se manatu māmā o feagai ai ma i tatou i le e O le aso faafetai le aso ananafi i lenei atunuu. O se aso sili ona taua. O le aso foi sa potopoto ai le tele o aiga. Atonu a na i ai ni aiga sa potopoto faatasi i le aso ananafi, faatino pea tu ma aga masani ai. Ia, a o le lautelega o aiga, ia pei ua fefefe e feoai. Ua fefefe e toe faapotopoto faatasi. Ia ona fai lava lea o le toonai a le aiga latou ia i lo latou lava fale, ia e faamanatu ai lenei aso faafetai. O le isi foi vaega, ua le mafai ona potopoto faatasi Ekalesia ina ia taufai vivii faatasi i le Atua e momoli le faafetai ona e le gata o le mafuaaga o lenei aso, ia ae tatau lava ona aua ne i faapitoina foi se vaega e faafetai ai i le Atua. Anoanoai vaega e mafai ai ona o tatou ave faafetai i le Atua. Ua le faapenaina la le aso ananafi, ae tainane foi o lenei tausaga, ia, i le faamanatuina o lena, o lenei aso taua i lenei atunuu. A ua silafia e le Atua mea uma lava. A, o le tulaga la lena, ia, e pei e faapena ai ia le faailogaina foi o le aso faafetai, ia, aua o le isi lea aso, o le aso taumafa. A, ia, ae e po o le a lava le toalaitiiti ma le toagaogao o le aiga, e tatau lava ona i ai sina fasi aano o le manu lea, a, o le pipi ia po o le turkey. A, ia aua e, e, o, o, e pei lava o le manu lea ua ave i ai le faamamafa a lenei atunuu, ia e pei ona outou silafia i tala aave mai, ia tainane foi o le faatinoina e lenei atunuu o lea aso taua. O polokalame fuafuaina o lenei aso, ia e pei ona uluai fofogaina atu, o lo o talitaliina pea ia se taimi e faatino ai ia vaega e pei ona olioli mai aua faatalanoaga foi o faipule faaolioli, ia o lo o tapena aua le faiga palota e le sailia o sui usufono mai itumalo taitasi, ia aua le Maota Fono o le atunuu ma lana Palemene i le tausaga fou. Ia faatasi ai ma polokalame masani e pei ona masani ai le saafi a le faioa, ia o le a molimoli atu lava aua la outou faafofogaaga Samoa, ia pe afai e taoto mai se tonu mautū mai o tatou sui i Samoa. A o le a toe ta atu foi le isi a tatou pese lea, ia aua la outou fita faafogafoga le atunuu e usi mai le faafofoga. Since I met you, baby, my whole life has changed. Since I met you, baby, my whole life has changed. Since I met you, baby, I'm a happy man. See, I don't need nobody to tell my troubles to. Ooh, I don't need nobody to tell my troubles to. Oh, since I met you, baby, my whole life has changed. Yeah, yeah, yeah. Since I met you, baby, I'm a happy man. Ooh, since I met you, baby, I'm a happy man. Since I met you, baby, my whole life has changed. Since I met you, baby, my whole life has changed. Faafiafiaga e pei ona outou faafofoga mai ai i le susuga ia Tanielu Ray Costello, ia, ma le pese e pei ona taina atu faapitoa lava mo outou o e ua mafuta mai i lenei vaega o le amataina o le tautua a le siufofoga o le taeao fou i lenei aso. Tulai mai le tatou taimi 27 minute, tea ai nei le itula e 5 o le tau ia i matou i lenei aso, malulu anapo e oo mai nei foi lava i le taeao. Ae na matuai vevela lava ma aasa le la i le aoauli. E pei e foliga faapena le tau o lo o i ai. O lipotia mai foi ma vaaia atu i le aave mai o tala i nisi itulagi ma nisi sitete o lenei atunuu, ia ua matuai mafiafia lava le snow, toa le kiona. A o le tau lava ia a Kalifonia, ia aemaise o le matou nei vai aai, ia e matuai leai lava ni aisa e lakalaka mai i ai. Pau lava aisa o lo o matou tapa pea i ai i lea taimi ma lea taimi, ia o aisa mai le faleoloa, pepa aisa foi ia. A o se mea lava ia tau aisa e faasee ai, ia e leai e fai si mamao ma matou. Ioe, seiloga la ta te alu e sue le mea o lo o i ai ia toa ai le kiona lea. E fai si maomao, fai si maomao, ae a talatalata atu la i luga o mauga, ia, o i ina e pei e ta te vaai atu ai i le toa mai o, ae pei lava ona fai atu le tala, ia o le matou lava lenei itulagi ae tainane o le aai lenei o Long Beach, ia a e fia maua la se aisa, ia ona e alu lea i le faleoloa e faatau mai sau pepa aisa. Ia o tulaga lava na e pei ona i ai. O le vaai la i ai i le e pei e fai si mafiafia ma ogaoga foi le taimi na laveia ai matou i le taumafanafana ma le i le taimi o le summer. O valoaga foi la ma manatu foi o e fai mafaufauga ia i faitauga o aso faapea ma o le a matuai aasa se malulu i lenei tausaga. O lea la e le i umiumi tele ona oo mai le vaitau o le tau malulu, a o agapō, ia, ioe, e sao ai lava ia si fai faleaitu foi lea mai tua i le aai o Fagaloa, si alii ia Siaki, ia Taai, ioe, upu lava foi ia a le toeaina e faalava i le aka, ia fai mai, ia ua tele lava ituaiga faapupuu ua le iloa le ituaiga faapupuu e faapupuu ai. O le tagata na umi ae faapuupuu faapuupuu lava e le malulu, matua puupuu lava. Ioe. O tulaga lava na i le suiga o le tau. Ia, ae o aga lava na e tapa i ai le tagata soifua pe a oo ina maalili tele. Afai lava o le tagata foi lea e 6 futu ma inisi lona umi, ia, ae a ka vaai atu la i le ituaiga faapupuu la ua faapupuu mai ai ona ua maalili, ia, o le mea moni lava lena. O ai lava le tagata umi e pa i le maalili puupuu. Ae atonu lava o le a, ae mamanu foi nei mea o palanikeke, palanikete, ia ma nei ofu mafanafana, aua e ta te manatua ai la, ai a la aso, a o talaitiiti. E le umi lava na alu se isi i Niu Sila ae ta faalogo atu i tala a le aumatutua e fua i ata ia e pue ma alu atu, a. Sole a le vave ona tino lapoa o le tama, a. Ua lapoa alii e pai. Ioe, e le i umi lava na fai e Niu Sila ae a lea foi la ua ta manino ma leai leaga e tai sau tuafa ofu, a, alu atu loa la i ai ma le jacket po o le ofu mafanafana tele foi. Ia ua atili ai le fefeke o le, ia a lea fai mai ua lapoa. A. Ia, e i ai lava la le tagata e lapoa, ia ona o le soona taumafa ma le le faautauta foi i le taumafaina o tausami, taumafa eseese. Ia, a pei o le mea lena ta te, ta te vaai i aka foi ia ma faa, mai e le i umi lava na alu atu i Niu Sila ae se vaai i le tino lena ua i ai. Ia, a o lea la faatoa ta malamalama, Ia o ngai kai sa kua tolu, sa kua whā, ofa luaku loa ma le ofu mafangafanga tele lena, a. Ia a, a, a ta vaai nei la i ofu mafanafana e pei o nei aso. Ia, e pei e faapukapuka faikaai foi lea faapea, a la e fai mai lou matutua ma toeaiina Samoa, o, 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 le, o, le, o le lapoa o le tino o le tama. A. E malie lava ia manatu foi o nai toeaiina ma nai lou matutua sa i ai i la aso. Ia, aua e tatou mafaufau foi la i ai, a maua atu la ni ata faapena e pue mai e, e, e alo foi ma fanau i Niu Sila, e pei lava o le album a le tagata Samoa ia e tuu ai ana ata i la ona po, o totonu o lana Tusi Paia. A, ioe. Na o atu loa lea e o i le lotu, lea e faaaogaina le Tusi Paia e faitau ai ia manino lelei i le tusi faitau la ua folafola mai e le faifeau. A lea ua tatala le Tusi Paia ae pasi atu ata foi lele, aemaise lava i le itupa o loo matutua, tinā. A. Ia na fai ai lava lea o lena ma lenei i totonu o ata ia, a o le falesa le, se ese le malie o tatou tagata. Alu atu foi la le tatou pese lea pe ono maua ai se isi togafiti o le malulu ina ia aua ne i toe puupuu ai ka ita. A. Oh, my heart, I don't believe that you have left me. O lo o molimoli atu pea aua la outou fita faafogafoga mai Samoa ia tatou aufaipese sui fifiloi. A o le agaga faaaloalo e faafeiloai atu ai nisi o le atunuu foi ua mafai ona mafuta mai i lenei vaega o le tautua a le siufofoga o le taeao fou. E faafeiloai atu ai i le agaga faaaloalo i le mafuta mai ia, o Failautusi o le Tausala Fiafia Global, ia le tamaitai ia Tala Bailey. Malo lava le soifua manuia Tala. Ia, manuia foi le aso faafetai e ui ai ina ua mavae atu ananafi, ia, ae o le aso le Black Friday, ia, manuia le feagai ai foi ma lenei aso taua foi i lo tatou itulagi nei. Faafetai i le faatasi mai. Ia, e le gata i lea, ia, o le faafeiloai atu i le mafuta mai, ia, o tuafafine ia Helen Alo Ulugaono, le foi la ua feiloai mai, e momoli atu ai le agaga faafetai. Faafetai tele lava i alofaaga molimoli mai Helen. Manuia lenei Black Friday mo oulua ma si toeaina. E faafeiloai atu foi i le faatasi mai o le tamaitai ia Elena Leala e Manua. Malo le soifua manuia. Faafetai, faafetai tele lava i le feiloai mai. E le gata i lea, ia o nisi foi ua mafuta mai, faafeiloai atu ai le agaga faaaloalo i si o aunty le mafuta mai Niu Sila. Malo le soifua manuia a Sofai, talofa lava, faafetai i le Atua o lena lava e manuia le soifua ia te oe le tina, ia aemaise foi le lautelega foi o le si o tatou aiga i lena itulagi. Ia, alofa tele atu. E le gata i lea o le faatasi mai o Nes Tala, talofa lava Nes, malo le soifua manuia. Ia, o le mea moni lava lena, a tele lava le fia faasee, ia ua matuai lau mai le pepa aisa latou e fai ai le faaseega, pe tau aisa ai loa. Ia ae o tulaga faapena e pei ona maua ia i matou i inei i Long Beach ma Compton, e leai lava ma sina snow e toa ai, ia na o pepa aisa lava pe a ta fia oo i matamata i na mea. Ae faatalofa atu foi i le agaga faaaloalo i le faatasi mai o le fetalaiga ia Fiaui Vitaoa Toalima. Malo le soifua manuia i lau Afioga le Tiakono, ia po o lau fetalaiga foi Fiaui, malo. Fai foi si loaloa o tatou le mafuta ai, ia masalo o le tuagia i ou faiva ma feau, ia tainane foi ou tofi faale-Ekalesia e pei ona auauna ai. A o le agalelei o le Atua, ia lea ua momoli mai lou soifua, ua matauina o lo o māualuga ai pea le aoina o le masina ia te oe le failauga. Malo lava faafetai. E faafeiloai atu foi i le agaga faaaloalo i le mafuta mai o le uso ia Saipani Amituanai. Malo lava le soifua manuia Saipani. Ia, e le gata i lea, ia o le feiloai atu ia Fata Imo, Teresa Aolele i Putau, talofa lava, malo le soifua manuia Fata. E le manatu, ia, ua ae manuia foi faiva sa feagai ma oe le mafine i lenei aso. Momoli atu ai le agaga faafetai. Ia, e le gata i lea, ia, o faafiafiaga lava foi a le paia o tamaitai o le tausala Fiafia Global, ia, o lo o feagai ai i lenei taimi. Momoli atu ai le agaga faafetai. Malo le sausaunoa, malo le faafiafia. O Ia. Faafetai, faafetai tele lava i outou finagalo e pei ona fesoasoani mai foi i a tatou mataupu e pei ona tatou talatalanoaga, tatou evaga ma le alaalafaga i lenei po. Ia, ae o polokalame e pei ona faataotooto, ia, la auina atu se isi a tatou pese lea, ia a maea la le tatou pese lea, ia ona outou faafofoga mai lea i tatou faaaliga faapisinisi. It's amazing how you can speak right to my heart. Without saying a. There's a truth in your eyes saying you'll never leave me. The touch of your hand says you catch me wherever I fall. But you say it best when you say nothing at all. All day long I can hear people talking out loud. But when you hold me near, you drown out the crowd. Oh, Mr. Webster could never define what's being said between your heart and mine. The smile on your face lets me know that you need me. There's a truth in your eyes saying you'll never leave me. The touch of your hand says you catch me wherever I fall. Well, you say it best when you say nothing at all. The smile on your face lets me know that you need me. There's a truth in your eyes saying you never leave me. The touch of your hand says you catch me whenever I fall. But you say it best when you say nothing at all. Ia, o lena sa outou faafofoga mai i le siufofoga matagofie o le susuga ia Sam Tukun, e pei ona faafiafia atu foi aua lo outou paia ma lo outou mamalu i lenei vaega o le tautua a le siufofoga o le taeao fou. Lea ua tulai mai le tatou taimi, ia, toe 14 minute ona ta lea o le itula e 6. Ia, o lenei auaunaga, siufofoga o le taeao fou, mafai ona outou faafofoga mai i sa matou tautua, ia, ae ona o le faamaoni pea ma le lagolago mai pea o se kamupani lava lenei e tasi, na o matou mafuta mai lava i le amataga, o lenei lava e le pau lava i se mea e tusa ai ona osi la matou feagaiga. Tele foi nisi kamupani ma nisi faalapotopotoga a tama fanau foi o le tatou atunuu, ia, e omai lava ma toe o, a o lo o matou mafuta pea ma se kamupani lenei, ia o lo o mafai ai ona outou faafofoga mai, ia, i lenei auaunaga i lea aso ma lea aso. Le Al Rubius Junior Commissary Market i le aai o Long Beach ma le latou tautua, ia, osi mai i ai le faafofoga. And it keeps right on the hurting since you're gone. Ooh, I cried myself. Al Rubio's Tuna Market i totonu o le aai o Long Beach, o loo mau ai o le taumafa Samoa, tale mamoe, supo mamoe, apa palusami, ofu palusami, moa tunu ma siusiu pipi, sapasui, sosesi, povi masima, talo ma fa'i. E faamalieina lou loto pe a e fio atu ma tala atu o aao i le Al Rupert's Junior Market i totonu o le aai o Long Beach i le 5210 Long Beach, California 90805. Telefoni 562 247 1988. Every minute of the day, every hour you're away. Omi omi te tonu lau o luau Vai le pepe se nei mai mau Afifi malu o le tama Vai le lau ulu nei matalatala Le lau fai whapito i te tonu Vai i masae pape o se pomu Vela mai loa o le tama se whaala i te Ngā pese ange iso le ngā le oso fia ai le me maua. Talofa e. Ia o le alo manatu i lenei taimi. E, ma, ka ki koe manatua ia, ia aso foi o ka fai faapusa i Samoa. E moni. I taimi o le, ia aemaise lava le tama lea, ia o le matou aiga e 100 lava popo e fai ai le Oi, ulu palusami. Ia o lea ua tatou i nei atunuu. Ia. Ioe, e pau, e ke kau silafia se fale mo i. O lena foi na tau valaau atu ia oe, pe te silafia le fale lea i au Rupert Juniors Market, le i luga o Long Beach, ma le 52. E maua uma ai mea ia. E maua uma i ina se te alu atu ua uma ona sound le Al Rupio's Junior Market i totonu o le aai o Long Beach i le 5210 Long Beach Boulevard, Long Beach, California 90805 o lo o maua ai o taga talo Samoa, tago talo Fiti, pusa mamoe, pusa fa'i, taga raisa ma taga luau. E faamalieina lou finagalo ma lou loto pe a e afio atu ma tala atu aao i le Al Rupio's Junior Market i le aai o Long Beach pe valaau i le telefoni o le 562 247 1988. Al Rupio's Junior Market. Ioe, o, o i inā e te maua ai taumafa vela o lo tatou atunuu. A o le kamupani lena a se alii i Mexico, ia, o lo o mafuta atu i se tamaitai foi o lo tatou atunuu, le faletua ia Fou, ia, o le teine mai Palauli. Maua ai la taumafa vela mai le Aso Tofi, Aso Faraile, Aso Toonai, Aso Sa ma le Aso Gafua. Ua lava la nei emisi e amata ona tatalaina le kamupani ma le auaunaga mai lava i le 8 i le taeao e tapunia i le 9 i le po. Ia, e vaiaso atoa la latou auaunaga lena i taumafa Mexico. Ia, o taumafa ia e pei ona masani ai lo tatou atunuu, o le Aso Tofi seia paia le Aso Gafua. A o lea ua tulai mai le tatou taimi toe 9 minute ona ta lea o le itula e 6. Faafeiloai atu i le mafuta mai ma le faatasi mai o le uso ia Niko Laulu, ia e pei ona fesiligia e le tatou Malo i lenei aso o lo o talitalia pea ia tulaga e pei ona moomia ina ia fesootai ai ia ia le auaunaga a le siufofoga o le taeao fou e tainane foi o Samoa, ia ona mafai loa lea ona fai o ni talanoaga e pei ona atofaina ma fuafuaina mo lenei aso o la tatou Malo e pei ona fuafuaina ma tapena i ai. Ia o le Afioga i le Taitai o le Vaega Faaupufai a le Tautua, le Afioga ia Afualo Doctor Wood, ua galo ia te au lona faaiu. Salele, Afioga ia Afualo Doctor Wood Salele, e pei ona fuafuaina mo lenei aso. Ia a o lo o taumafai pea se fesootai ia ma le Afioga foi i le Taitai o le Vaega Faaupufai a le Tautua, ia e pei ona fuafuaina mo se faatalatalanoaga o lenei aso. Ae o le pese lenei na talosagaina e le uso ia Niko Laulu, ia mo e ua mafatia i puapuaga ma gasegase o le tino i so o se vaipanoa lava o le lalolagi nei o lo o saili malo ma afifio papaaao ai o tatou tagata, le maatulua lenei o le a asiasi atu mo outou gasegase e pei ona aualofa atu ai ia le Afioga ia Niko Laulu. O mafaufauga. Tausasa'i ma faatuatua, tatalo i le Atua, ia vave toe faafou lou soifua. Ua puapuna lenei olaga, ua o se mea e faatauvaa, pe afai e te talia lona faaolataga. Avea lena ma mai fofo i agaga ma tino, o le a vave ai ona e malolo. Faamoemoe i le Atua, faafoou sou soifua, hei alo iti faapea foi matua. I uso uma oi Motootua ma Falela'i, nuu i tua, ia tali mai le tatalo faatuatua. O puapuaga lenei olaga, ua o se mea e faatauvaa, pe afai e te talia lona faaolataga. Avea lena ma mai fofo i agaga ma tino, o le a vave ai ona e malolo. Pe o gasegase i aiga, o le a le fagaloina outou uma i lenei asiasiga. Tuu atu pea i le Matai, mea uma e te loto i ai, ona ma'i o le tino ua oo mai. O puapuaga lenei olaga, ua o se mea e faatauvaa, pe afai e te talia lana faaolataga. Avea lena ma mai fofo i agaga ma tino, o le a vave ai ona e malolo. O puapuaga lenei olaga, ua o se mea e faatauvaa, pe afai e te talia lana faaolataga. Avea lena ma mai fofo i agaga ma tino, o le a vave ai ona e malolo. Ia, atonu o lena ua faamalieina foi le faafofogaaga a le atunuu o lo o faataotolia e le gata o maota gasegase, ia a o totonu foi o aiga pe afai ua poia foi i gasegase vale o le tino i lenei vaitau i le faafiafiaga lena na pepese atu ai le afioga ia Tuisuga le Tauā Sofara Aveau ma le aufepese a le Maatulua e pei ona momoli atu ai alofaaga ma faamanuiaga foi ia a le susuga ia Niko Laulu. O lea ua toe 3 minute ona talo o le itula e 6 e faafeiloai atu i le faatasi mai o Alofa Tiai. Talofa lava Alofa, malo le soifua manuia. Ia lea foi ua faatasi mai le tamaitai ia Rosa. Ia, malo lava le faipese mo le manao. Mo i latou o lo o faamanatuina outou aso soifua i lenei aso. Faatasi ai la ma faamanuiaga a le tamaitai ia Rosa mo le faamanatuina o le aso fanau o le susuga ia Ionatana Laloulu. Ia ua ou manatuaina ai foi o le aso fanau lenei o si ou uso ia le afioga ia Vaea Willie Pao. Ia, faatasi ai ma nisi ua ou le manatua. Ma nisi lava foi o le atunuu o lo o faamanatuina o outou aso soifua i lenei aso. Agalelei le Atua, faaopoopo nisi tausaga e pei ona i ai le soifua galulue ina ia faafualoa pea ma soifua tului ai pea i le soifuaga nei, ia i so o se vaega lava o lo o outou fitaituga i ai e auauna ai i lo tatou Atua, ia ma so o se matata foi e ala i le tausiga o aiga, ia ma Ekalesia atoa ma nuu. Ae ia manuia tele outou aso soifua ma le faailogaina i lenei aso, ia a o le pese lenei, ia e le gata e momoli atu ai faamanuiaga a le tamaitai ia Rosa mo le aso soifua o Ionatana, ia a o agaga foi ma loto o lenei auaunaga, ia matou te pipii i ai, ia ma faamanuia atu ai aso fanau ma aso soifua e le gata iā Iona, ia o le uso iā Vaea Willie, ia ma le lautelega foi o Samoa o lo o faamanatuina i le aso outou aso soifua. A'u Samoa e matalasi Ua siosiomia e le sami Atu mauga lanu lauava Feolai fiafia o tagata Lau Samoa lau Samoa ea Le Atua e lou pagai e moni lea Le ao lou malo tali i lagi Samoa e ai malo au faatasi. Lata oe i le kueta Le mafanafana foi le vevela So se mea aua le popole E mahulu mai le faamolemole Lau Samoa lau Samoa ea Le Atua e lou pagai e moni lea Le ao lou malo tali i lagi Samoa e ai malo au faatasi. Malie toa ua malo tau O nai upu faalaei au Se maane so taeao Samoa mo tavai sau Lau Samoa lau Samoa ea Te Atua e lou pagai e moni lea Le ao lou malo tali i lagi Samoa e ai Tulai mai le tatou taimi 4 minute e tea ai nei le itula e 6. E, o le agaga fiafia foi e faafeiloai atu ai nisi o le atunuu, e tainane foi o uo ma paaga mamae a lenei auaunaga o faatasi mai. E faatalofa atu ai i le faatasi mai o le susuga ia Onosi Onosi, malo lava le soifua manuia Chief. Faafetai i le Atua ua sao mai foi ia faaavanoaina le taimi taua o lau susuga i lenei aso tatou te mafuta ai. Ia le gata i lea, o le faafeiloai atu i le faatasi mai o le tamaitai ia Ohana Matautia, malo le soifua manuia Ohana. Ia, malo foi le sausaunoa ma le saasaa ia te outou tamaitai lalelei o le tausala Fiafia Global. Malo lava. Ia, e pei ona feagai ai uso foi ia Ionatana ma le uso ia Uili ma o la aso soifua ua faamanatuina i le aso. Ia, e i ai le manatu, ia, ua luuluu foi i faamanuiaga a le tatou Atua, soifua ia te oulua o ana auauna i vaega taitasi e pei ona faapaleina ai i lenei vaitau, e le gata o la le tino, ia, a o le agaga foi e tusa ai o le mafutaga lilo a le tagata lava ia ma le Atua, ia, e tusa ai o le soifua ma le ola, ia, ua faamanatuina ai oulua aso soifua i lenei aso. Toe faamanatu au, faamanuia atili atu ai pea oulua aso soifua. A o tatou i ai i lenei vaitau ma ma lo tatou mafaufau atu i le soifuaga faa-Samoa. Pei lava ona tafatolu ai le auaunaga a lenei fale ualesi o ana polokalame i lea aso ma lea aso, o soifua faaleagaga, faafiafiaga, ia tainane foi o se tautua a le siufofoga o le taeao fou mo tu ma aga o lo tatou atunuu, ina ia o tatou saafi pea ma faamamafa i o tatou manatu ma loto ina ia faatumauina pea lona malosi ma lona taua. Aua ne i mou, aua ne i mavae, aua ne i toe tausailia e pei ona i ai i nisi foi o atunuu o le Pasefika ma atunuu o le lalolagi nei. Ia ona vaai lava lea i se tasi foi o aga sili ona faigofie. E pei e foliga e faapena le manatu i ai, ae o le o lona tausiga ma lona faamamaluina, o se tu ma se aga e sili ona faigata. Lenei lava vaega o le tausia o le va fealoaloai. Ou manatua ai la se isi foi o fesili e masani lava ona ou fesiligia ai ia sui foi autovaa mai e faatalanoaina i lenei polokalame ma lenei tautua. Po o le a se vaaiga i ai, aemaise lava i latou ua loa sa i ai muamua i totonu o le Palemene a lo tatou atunuu ma ona upufai. O le Maota e saili ai ia le maopoopoga o pulega faamalo faatemokarasi a lo tatou atunuu. O le Maota e fafau ai Tulafono. Ae o le fesili la e pei ua ou tuuina pea i nisi sa i ai i totonu muamua o le Maota, ona faaseetuagalu lea i se vaitau. Lea la ua toe timata le upega, ua toe taumafai e toso i tai le vaa ma agai ina ia toe pale i le faatamasoaliiga lea. O le fesili lava e masani ona tuu i ai, o le a sa outou matau? A o le a sa outou silasila mai tua i le taimi na mapu ane ai ina ua le toe pale mai i paeaiga e pei ona i ai i le taimi lenei? Po o le a se matau mai i le faatinoina o le, o le tu ma le aga lea a tatou o le tausia o le va fealoaloai i totonu o le Maota Fono i taimi ua mavae ma paeaiga e pei ona i ai i taimi ua sola ma le vaitau lenei. O, o le tele lava la o tali ua tuuina mai, ia faatasi foi ma nisi o fale ualesi faasalalau o lo o faatalatalanoaina ai pea ia le paia foi o nei tamalii ma nei foi tulatoa o le atunuu ua toe tapena le faamoemoe lea ina ia toe tautua i totonu o le Maota o le Palemene o le atunuu. E afa e tasi lava lo latou finagalo, ua tele le suiga ua i ai. E le o toe tumau ia le mamalu sa i ai i le faafoega i ona po ua alu. E le o toe i ai se manogi Samoa atoatoa ma lelei i le tausiga o le va lea, i le va nonofo ai o tapaau ma aiga ma tulatoa ma le aufueloloa o le atunuu, faleupolu totofi, ua pale i totonu o le Maota o Samoa. E filifogo mafua ai le tofa ma le faautautaga ina ia maopoopo le faatinoina o Tulafono ia. E tele lava la ni mea tatou te lagolagoina ai lo latou manatu ma lo latou finagalo e pei ona tali ai fesili ia. Aua a manatu i ona po ua mavae, e moi lava e i ai taimi tatou te matauina ai ma faafofoga ai le atunuu, ua fetaai tama. E moi lava foi ua tatou maua i la tatou faalogo ma la tatou vaai ua fetogiai faasoi o tuaoi finagalo i le lufilufiina o le tofa ma le faautaga, ae e alu lava i le tu ma le aga faatamalii. E felafoai lava upu ae o lo o maualuga pea le tausia o le va fealoaloai lea. A o aso nei, ua leai. Ioe, e pei ua ou toe manatua lena mea e tatou te taufai manatunatu uma i ai. Po o le a sa tatou sao foi, a o le a sa tatou vaai, ia, e le gata o le tausiga o le va fealoaloai i totonu o le Maota o lo o lipoi ai upu o le atunuu ma ana faigatulafono, a o tua mai foi o le Maota lea. I le tu ma le aga tatou te faatinoina i o tatou foi palefeagai ma isi tagata soifua, aemaise lava foi o tatou tagata Samoa. E faafeiloai atu i le faatasi mai o le faletua ia Julie Leifi Fatai, o lo o feiloai mai ma faatalofa mai. Ia, o le agaga lava lena Julie, tatou te feofoofoai lava i le agalelei ma le alofa o le tatou Atua. O lo o faapea mai a tamaitai o Perkins, Ia atonu o lo o ni fetaliaiga i le tau o lo o i ai, pei o lea na maua atu i le saunoaga a Ohana i le taimi ua mavae, fai si vevela o i latou i Ausetalia. Ia lea foi la e faapea mai Perkins ua fai si malulu o lo latou itulagi ia i Utah i le taimi nei. Ia, malo. Faafetai tele lava Ohana e tusa ai o le foi vaega e pei ona tatou mafuta ai ua e faafeiloai mai. E pei lava ona maua soo foi e le o le taimi muamua lea ua tautalagia ai e le auaunaga a le siufofoga o le taeao fou ia upu lava ia. Na o le lua lava ona mataitusi. Faigofie ona o tatou gagana e saunoa, fetalai ma tautatala ai. Ia, e pei e foliga e faigofie le faaleoina, a o le faatinoina, e fai lava si faigata, tausia o le va. O le va e fealoaloai ai. Ou te alo atu, e te alo mai. O lona uiga, e leai se mea e ono aliali, e ono aliali mai ai ia ni tu ma ni aga le manuia. O se upu e le tuuitiitia lona taua. O se upu e aoao ona faamati'eti'e i luga ina ia tumau pea le mamalu leaga o aga ma o tu ma aga e faatino ai le taua o le upu lea, o tu faaaloalo e pei ona sapi ma soifua ai lo tatou atunuu. Faafeiloai atu i le faatasi mai o le Afioga ia Muliagatele Peni Leapai. Talofa i lau Afioga. Malo le soifua manuia. Ia, faafetai foi e tusa o le faatasi mai. O Hana Matautia, e leai lava se eseesega ma le ituaiga mea foi lea o le malolo mailoa ma le tofi o e sa i ai i totonu o le Maota o Samoa, pei lava o le povi ua leai ni ona seu. Faatusa i le fafine leai ma sona mamalu ua leai se manogi se i tulou le gagana. Ae afai lava sa e faia se galuega lelei mo le itumalo ma le atunuu, e tutupu pea, e tupu pea le manogi lelei i tagata mo sona lelei. Ia, malo, malo le faasoa. Faafetai foi i le finagalo e pei ona momoli mai Ohana. E i ai vaega e tatau foi ona o tatou toe aumaia i le taimi lenei, tatou te tilotilo i ai i le mafuaaga na mafua ai ona le toe tulai mai foi nei tamalii palota ma ua, e, ua le pale mai ai i paeaiga o lenei taimi. Ia, ae o le a tuu atu lava e fai lau research i le vaega lena. Ia, ae pei o le uiga ua toe aumai ai ia nai ia foi tamalii o le atunuu i lo latou toe taumafai atu i le taimi lenei, ona o le fia maua o le o so latou finagalo i le eseesega o le faatinoina o tu ma aga mamalu ma le tausiga ma le māualuga o le faaaliga o le va fealoaloai i totonu o le Maota Fono i taimi ua mavae, faatasi ai ma aso nei. E pei o le agaga lena ua mafua ai ona toe tautalagia le vaega. Aua e i ai le manatu foi lea o e ua saofaga i totonu o le saofaiga lea, o taitai ia o le atunuu. Afai lava la e lape la tatou faatinoina ma le tatou tausiaina o le va fealoaloai lea i tua mai, aua e le o tatou o ni tagata ua o tatou sao i totonu o le Maota lea, ae i ai le manatu e tatau ona o tatou aoaoina mai ai ia nisi foi itu māualuga e tatou te le i soifua ma ola muamua ai. E tai pei la o le faatinoina lea o le va. Ua leai lava se isi e le i fesiligia i le fesili lea o tatou Malo i le taimi ua mavae, e ese sana tali ua tulai mai i lenei taimi. Ese le tulaga na i ai ona po ua mavae i paeaiga ua alu, ese le vaitau lenei. O le a la le mafuaaga e pei ua eseese ai? Taimi ua mavae, e mo'i lava e feteenai i mataupu lava ia faale-faigatulafono, ae pei e i ai lava le faaaloalo lena e le soona lalafo ai ni upu faaleiloga e ono atagia mai ai o lo o māualuga pea le tausiga o le va fealoaloai lea i totonu o le Maota Fono. E ese mai ai i aso nei. Ae afai la le fesili, o gafea e afua mai ai le lē aliali mai ai o se tulaga mamalu ma se tulaga e iloa ai o lo o lelei pea ona tausia le, o afea, o gafea o afua ai? Ia, atonu o lo o i ina le tali. Aua a o tatou vaai ia i latou ua taua o taitai, e leai lava se faalapotopotoga e le faaaloalo i ni ona taitai. E leai lava se faalapotopotoga foi lea e soona lalafo ni aga le migao i ni ona taitai. e faaeaea i ai, e faaaloalo i ai, e mata uma i ai ia tulaga e ono faamatietie ai lo tatou faaaloalo ma lo tatou faaeaea i o tatou taitai. Ae a solomua loa la i se taitai ma ni taitai ona le iloa mai foi ia e o lo o avatu le faaaloalo mo i latou, o ai lava se isi o le a toe manogi sona fia tumau i se gagana faaaloalo? E pei o le faalauteleina lea o tali a i latou na fesiligia. Nikola Ulu o lo o faapea mai 40 tikeri o, ia, o lona uiga o le lipoti o le tau o lo o aumai ia i latou. 40 tikeri le vevela o Sini nei. Ia, fai si vevela ma outou i lenei taimi. Ona o lo o i ai lava si eseesega o le faaaogaina o mea o fua i lenei vaitau, aemaise la lenei atunuu e pei o i Niu Sila ma Ausetalia ma nisi atunuu ua o latou faaaogaina mea o Celsius. Lena la e 40 degree Celsius a ia outou. Ia i nei lava i Amerika o lo o tumau lava i le faaaogaina o vaega. Tai pei lava o inisi ma futu. O outou lena ua faaaoga mita ma sentimita. Amerika o lo o tumau pea i futu ma inisi. O lona uiga la, a tuu mai la i Fahrenheit ia i matou i le taimi lenei, o lona uiga na ua 80 ma ona tupu outou. E fua i le fua faa-Amerika lava foi ia i lona vevela, e pei ona masani ai. Ia a tatou alu foi la e maila ma, ma o a foi ia suiga na, ia, lena la, o maila lea i ai i nei, ia ae pei o kilo, kilometers a outou i Niu Sila ma, lona uiga a alu le taavale nei i le 60 maila, ia, a o lena ua 120 kilomita ia outou. Ia ae e pei lava e eseese lava ia faaaogaina o mea na, ia a o le ulupoo lava o le ulupoo. Ia toe foi mai la i nai vaega e pei ona tau tomanatu i ai le polokalame a le Saafia le Faioa. E i ai foi la le manatu, o taitai ia i totonu o upufai o le Malo, e afua mai ai ni faataitaiga lelei mo le lautelega o le atunuu. E tatau ona faautauta le tagata ua pale i totonu o le paeaiga lea i lana amio e faaalia i tagata lautele. E pei lava ona i ai le manatu lena, e afua mai mauga le manuia o le nuu. E le tatau la i e ua tatou taua o mauga, ona aumai se paolo e tatou te le fia faaaogaina. O lona uiga o lea upu ua ou faaaogaina ai le paolo, e le tatau ona aumaia ni amio foi ea ma ni aga e tatou te le fia mapu i ai. E pei e amatamea mai ai latou i ni faataitaiga leaga. Aua ne i ne i avea latou ma ni taitai foi lea e faapea o le a faamatietie i luga pei o le kokoe o le moa, lona tulaga foi lea e faamatietie ai ia ia ia. Ia ma faapea o ia ua sili ane nai lo leaga e le i mafua ona o i o, ona o si fia faaaliali mai i tagata a mea o ia ua faapei. Ia ao lava ona manatu e le tagata o le a alu i o, o ia o le auauna. O ia o le tagata o le a momoliina le tofa ma le faautautaga a lona itumalo i o i le faalagamaea o le filiga o le tofa ma le faautautaga a Samoa. O lona uiga, o. O ia o le sui o le itumalo. O ia o le auauna a le itumalo. E tatau la ona amio pulea ma amio faaaloalo e pei ona aoaoina ai, pe afai o se sui sa aoaoina. Aua ne i matele faa, oh, ua lea ua i taga ia, ia, o le master, ia, o le PhD, ia a o lalo i isi taga, o kipiloma eseese ma, a, e leai e le namu lelei ai le maota o le atunuu. Aua ne i faapea ane, o au ua ou pasi uma i mataitusi na, o le V ma le A, va. A, nei leaga e sao ai vao. A, ioe. E ese lava le, ia le mea na faamasinoina, ese le mea e te alu e faatino. Ioe. Ia, e le gata la o tu ma aga o upu e saunoa ai i totonu o le pale, a o lana foi fealuai i fafo, ma lana vaai i lona itumalo, ma ona tagata na mafua ai ona oo i o. Aua ne i avea foi lea o o se tagata ua soifua faalekeakea e pei o la ua afio ane i luga o ao. O le, o le finagalo o Ohana o lo o faapea mai, ona o lo o ave pea le faaaloalo ma le ava fatafata e nai o tatou tagata o lo o taumafaia le lelei mo le lumanai. Ae a tuu ifo i le o taitai taitaia le atunuu i lona le iloa ava ma iloa ni faifeau. Lona uiga, ua tatau lava ma ona mea, aua loa le toe kea i ai, ae matua fai loa i ai le le mafaufau, pe logo lelei i sana faalogo. Malo. Faafetai mo le finagalo, Ohana. Ia. E faafeiloai atu i le faatasi mai o Nofoa Manu. Ia, talofa lava Nofoa, o a mai ia si outou aiga, aemaise ia nai ou matua. Ia, faafetai tele lava i le faatasi mai. Alofa tele atu i si ou tamā ma si ou tinā, aemaise foi o outou uma lava Nofoa ma nai ou uso, ia, ma si ou tuafafine. E le gata i lea, o le faafeiloai atu ia Faagalo Levasa. Ia, o lea e faapea mai ua 19 tikeri le malulu i Alaska. Moni. O lona uiga ua leai lava se eseesega ma le atu Europa i Netherlands ma luga atu, Sikokilagi ma vaega na. Ia, a ua outou masani lava faagalo i lo outou tau. A. Ia, a toe tuu mai la i le tatou felafolafoaiga lea. E pei lava ona tau avatu se vaivaiga i le a omai foi la i fafo ma le Maota Fono, e tatau lava ona soifua ai se soifuaga pulea, soifuaga faatamalii, soifuaga e ono faataitai atu i ai ni amio a nisi. E ta te nofo lava ma ota faanoanoa i tala aave mai lo tatou atunuu i nisi foi o tu ma aga o lo o faatino e nisi o faipule. I le lē faautauta i o latou soifua. Ma faapea ane ai, ua leai lava se mea e popole i ai, o latou o taitai o le atunuu e pule lava latou, e le faasalaina i se falepuipui ma ni faasalaga. Ia, o tulaga na e pito sili ona faanoanoa i ai, aua o le isi lava itu o lea lava e matauina ma puepu'e atu i le faalogo mamao atu a le matou itulagi nei, o uiga faa-Sotoma ma faa-Komoro o lo o aliali mai sui o le Palemene. E le ma le saafi a le faioa e gagana i ai lea tulaga. Atunuu lenei, a e sauniuni loa ma e tapenapena e te alu i se tulaga tofi maualuga faapea a le atunuu lenei, e matuai ave lelei lava lau talaaga i. E le mafai ona e alu e te tauvā, a. A tilotilo atu i latou o lo o iloiloina faamatalaga ia i lou soifua, a, e faapea o oe e, e, e tolu ni au faaipoipoga, a o lau, o lou toalua lea e te lua nonofo nei e te le i faaipoipo i ai. A, e le talia ona e alu i ai. A, e le kaikai e maimau se taimi o tama ia e talia ai se mea faapena. A. Aua a tuu ane i, e leaga e, e, e manumanu le atunuu lenei mo le mea o le talaave. E le ono avea se tagata amio valea i tulaga faapea e ono avea ai ma se taitai o se atunuu. E le ono avea oe e faatuatua i ai se faigamalo e te pisapisaoa i ni tulafono ma e ae te le o ae te le i faaaloalogia tulafono i le taimi a o e i tua foi ma a, e leai. Aemaise lava la i le tulaga lea i le tau i le va i le tamaitai agai i le tane. Afai o, o au o se tamaloa o ou fia faipule, ae avatu la ia, ia le faamatalaga o lou olaga, a, ae o lo o lapelapea lou ola i ni tulaga ma, i le va tau tamaitai, a, ia, e aumai ia te oe le, le tusi ma, a, e lelei lava lou nofo lelei se i e la, a, mafai ona teena ia tuuinanauga ia. Ma e, e le fia aliali se, faa, se ta, ni faamatalaga ma se talaaga o se tagata faapena i totonu o upufai o le Malo. A, a o le finagalo o Perkins o lo o taua, a ka'u ai e vavage uma mai i luga le history, a o Samoa, e lalafi tagata e faia tala ma history o tagata, pei o tagata na kukū i autafa o le tagata. Ioe. E matuai, e sao lelei lava le, le saunoaga lea a, a Perkins a. E le, e te le pepelo i lou talaaga o le a ave i o pe afai o oe o le a e fia alu i le faipule, le tofi faipule. Afai foi la ua e i totonu i o ae lapelapea la lou igoa i ina, okomeki lava le avesega o oe. Ioe. E matuai suesue lelei lava pe moni mea ua tuuaina ai oe. A o le a se silasila ma se faafofoga i ai ia i latou o e o lo o tatou faamuamua, faaaloalo, ave i ai le faaeaea o latou o taitai, o latou o lo o faia faiga filifiliga ma faiga tonu ma faiga tulafono a le atunuu. O le a sa tatou matau atu i ai? O iloa tausi le va lea. Ia, fai ane lava se tala, fai ane lava sou finagalo. Ah. Faafeiloai atu i le faatasi mai o Luisa Viliamu. Talofa lava Luisa, malo le soifua manuia. Ia, ah, o Hana ua tatau loa ma ono mea na faagata, na faataga mea faipele i totonu o le maota. E malo o Hana. Ah, o Tiuli, ia, a le finagalo o Perkins, a o atunuu nei e documents uma loka history, even more you make is in the book. A o Samoa, o tala faalogo e faasalalau. Ia, ua leva ona tatau ona ona mafaufau loloto i ai o tatou tagata i mea ia. Finagalo o Tiuli, ua le mafai ona sui le amio ona sa ola ifo ai i lona aiga. E moni ai upu a le atunuu, e iloa lava alo o tupu i a latou tu ma lana tautala. I lana faaaloalo, e iloa foi le tufanua i ana amio le pulea ma le le faaaloalo. A faagalo le vasa, fia i tua ma a lona uiga e fua i tua ma fua i luma. Ioe, matagofie outou finagalo, faafetai le faasoa mai i le tatou mataupu. O mea uma lava na. E i ai le manatu o lo o faapena foi Ausetalia ma Niu Sila. E te le avea se mea talapelo, se mea talaole i o. Ana o le leaga foi o le tatou atunuu e le o E pau lava le mea lea e tapena i ai ina ia e saofaga e lesitala oe e te alu i le palota. A o le suesueina la o mea ia, e leai e le o e le o faamamafaina. Leaga la o lea ua lapelapea mai ia suafa o isi faipule ma isi Minisita i tu ia ma aga, ia o lea foi lava ua leva ona maua atu tala i le faalogo i e o lo o seei ma leo tetele ma avaavau mai Tulafono i tulaga faapea, lapelapea ai o latou suafa i mea tau tamaitai. Ae o le a se fua i ai? E ono tatau ea ona matuai fai i ai ni suesuega ma aumai se faamaoniga ae o le, o le a se fua e fai i ai i aga ia? Faamata e, e le tatau ona alo ai le Tulafono ona e faapea, oi o taitai ia e le mafai lava, e leai se isi e mafai ona sua i le faamasinoga. O le a se finagalo i ai o le atunuu i lea mea? Ua o tatou faatinoina ea se amiotonu e pei ona finagalo i ai lo tatou Atua? Po o lea ua tatou ifo ufiufia ia mea e ono le viia ai le suafa o lo tatou Atua? Ia, fua ane i ai se finagalo. Ae o le pese lenei o le a taina atu, ia, e tova ai foi la outou faafofoga mai a o tatou talatalanoa. Bells will be ringing this sad, sad news. Oh, what a Christmas to have the blues. My baby's gone. I have no friends to wish me greetings once again. Choirs will be singing Silent Night, Christmas carols by candlelight. Please come home for Christmas. Please come home for Christmas. If not for Christmas, by New Year's night. Friends and relations sing salutations. Sure as the stars shine above. But this is Christmas, yes, Christmas, my dear. The time of year to be with the one you love. So won't you tell me you'll never more roam? Christmas and New Year's will find you home. There'll be no sorrows, no grief and pain. And I'll be happy, happy once again. There'll be no more sorrows, no grief and pain. And I'll be happy Christmas once again. faafiafiaga aufaipesu i Fifiloi, ia ua le o toe tau matematea lava foi lo tatou agai atu i le faaiuga o le tausaga, ae tainane foi o le tapena i ai aua aso faailogaina o le Kerisimasi. O aso tatou te faatalitali ai i le faaolataga a lo tatou Atua na ala mai ia Iesu Keriso le pepe o le Kerisimasi. Pei foi ona i ai i le gagana a Ekalesia Kerisiano i lenei vaitau, e pei ona faamanatu atu i le taimi ua mavae, ia, o le vaitau o le faatalitali, le Ativeni, ia, ma le Atevetu, i le tauga i kalena faakerisiano a Ekalesia Kerisiano o lo o mulimulitai i lea vaega. Pei la ona outou faafofoga mai ai, ia, i le susuga ia Sam Tukun, ia, ma faafiafiaga o le Kerisimasi e pei ona pesepese atu. E faafeiloai atu i le agaga faaaloalo ia Viki Susuki i lona mafuta mai i le tautua a le siufofoga o le taeao fou i lenei vaega o le aso. Ma lona finagalo o lo o faapea mai, o aso la sa le i ai ni TV, a faa a fonoa loa le Palemene, e le toe alu ese le toeaina ma le leitio. Ae maoae lava le gagana sa faaaoga, e moni lava e luga lalo, ae faatoatoa lelei lava e le Palemia lona tali atu. E maoae foi le mataina o le fofoga o le Maota. E le faaituau pe fefe e fai lana faaiuga. Aso nei, ua leai se mamalu. Malo. Faafetai Viki e tusa ai o lou finagalo e pei ona e fesoasoani mai i le tatou mataupu. O lena tonu lava e pei ona tali mai ai ia nai faipule foi sa i totonu o le Palemene lea na toe fesiligia i le taimi lenei i faatalatalanoaga e pei ona i ai. E pei o le latou lena matau i fesili na tuuina. O le a se o latou matau a o maimoa ma faafogafoga ma mai tua, po o toe tumau le mamalu o faiga filifiliga a le Maota e pei ona i ai i paeaiga ua mavae ma tamā o le atunuu i futia ua mavae, ia, ma nei aso. Lea la e matagofie ai le vaega o le, le tulaga e pei ona fesoasoani mai le finagalo o Viki. Sa leai ni TV, e le i ai foi ni telefoni e maua ai se YouTube ma se Facebook e mafai ai ona, ae o le leitio lava sa pei e maua i ai taualumaga o fonotaga i ona po ua mavae. Ia ma tulaga la na, e mo'i lava e fetaai, e i ai fefinauaiga e, ae finau lava i upu faatamalii, e finau i upu faafaleupolu, e finau i le finau o lo o afifi ma taui ai le faaaloalo. E i ai lava ia tuaoi e pa mai ai le soona faatinoina o se, se lagona le fiafia i tamā ua mavae atu. Ae a la aso nei? Ia faatasi ai la ma le isi vaega taua lea e faamanatu mai e le susuga ia Viki, o le, o le fofoga o le Maota, po o le taitai o le Palemene. Tutoatasi lava lana ia faaiuga, e le faaituau. Aua e peiseai o le isi lea vaega faatupu vevesi o lo o i ai i fonotaga i aso nei. O le o lo o tauavea le tofi la. Ioe. Ae faafetai tele lava Viki e tusa ai o le matagofie o le finagalo e pei ona faaalia. O Hana ae kau e le isi vaega o le au o Vengi, ia. Sa se polokalame ina a matagofie o le saafi o le faioa. E malo Niko. O tala o le tatou toe foi i tua i le 1000 tausaga talu ai i o tatou tuaa. O le polokalame e tatau tatou te feiloai ai ma fai ni manatu ma ni lagona. Request please, sorry, malo. Isaac Pula, Mary Joy Jesus, ia, o lea o le a tapena atu e le tatou engineer le tulaga e pei ona e saunoa i ai Niko. Fata Teresa, Ohana, e le aoga giisu se isi ne i vave ona oga i le Veverodings. Ia, malo. Masalo o le isu lea e e le e le aoga na inu se isi ne i ia lelei faafetai faafetai tele a Helen o lona finagalo masalo a fai ni a latou confirmation official clearance muamua before they certify yeah, with the holding of position ona maua ai lea. E, e tatau lava ona oo i ai i le matau atu Helen i le tulaga lea. Leaga e, e pei lava ona malamalama foi i tapenaga o e o le a tamomoe i faiga palota a lenei atunuu, o tulaga lava na o lo o tapena i ai mea uma ia, ina ia iloga ona mamā mai soligatulafono ia, aemaise o le tulaga sa soifua ai, ae le i oo mai le manatu e alu la i i. Leaga e le o ni, e le o ni tulaga, e le o ni galuega, e le o ni e faaaliali ai ni, ni uiga soona, sa soona fai ai le olaga i taimi o mavae. Ae faafetai mo finagalo e pei ona faaalia. Ia lea foi la ua toe matauina ua i ai le isi a tatou song request i i, o Hana Matautia, Moving My Way, ia, atonu o lea foi o le a tapena i ai le tatou IT o Hana. O finau, o finauga sa fai i taimi e le i advance technology faapea na kakou na tatou iloa atua e pre-plan uma latou saunoaga e fai i luga o le ia a te manatu e e le i e ta te le i faalogo pe sa faapena ona fai i taimi o mavae ae e tasi lava lau ooga i totonu i i le maota lea i aso ua mavae ma ou faalogologo ai ae le i leva na amata le fono ae toe ave loa matou i fafo ona ua ae tusa o le o le tatalaga o le fono ia o le aufaipese na ou i ai ia na pepesea le tatalaga o le fono i le isi foi vaitau. Ia e pei o i ina na amata ai ona o ta maua mea sa fai i totonu o le maota lea. Ia ae na vave ave matou i fafo ona ua o atu ia tagata e tatau ona seei ai i nofoa ia seia tau i le iuga o le fono. Faafeiloai atu i le faatasi mai o si ou uso lea mai Las Vegas. Talofa lava Faai, malo le soifua manuia. E i ai le manatu sa tulaga matagofie le faamanatuina o le aso faafetai i le aso ananafi, ia ae tainane foi o lenei aso, ia i le tuanai ai o le aso faafetai e feagai ma le Black Friday. Ia ae faafetai tele lava ua maua mai foi le avanoa, tatou feiloai ai i le agaga fiafia. Faafetai tele lava, ia manuia lenei po, ia i lo outou itulagi ma si ou faletua ma le aiga. Faapea foi ona faafeiloai atu ia ata mamao i ao Tanuvasa. Malo le soifua manuia, faafetai le faatasi mai. Tavita Tauanuu, lau Afioga i le Tiakono Toeaina, faafetai le faafeiloai mai. Ia, malo foi le pale i fuafuaga sa feagai ai i lenei aso. O le finagalo o lo o faaalia pea, ia, faafetai, faafetai tele mo finagalo e pei ona aumai, Ohana, Niko, ia, faapea foi ia Perkins. A foi o le uiga la ea o la te tala, ou te taumatemate atua leai se isi o tatou sa i ai ma molimauina, ou te iloa sa potopoto, popoto ma atamamai le pati sa latou faia le Malo. Ia, o le, o nai toeaiina i taimi na, e sao lelei lava Ohana. Seasea o tatou faalogo i na ona po, ia, o le faipule lea ua, o lo o ia tauaveina ni faailoga tikeri. Pau lava le tikeri sa feoai ma tama ia, o le tofa mamao ma le utaga loloto. O le tofa sa maua e tama o le atunuu ina ua gaua'i ma matata'u i le Atua, ona maua ai loa lea o tulaga ia. Ae ese le matagofie o mea latou te tapena, e tapena mai i luga o le alofa. E tapena mai le filemu o le loto ua usitaia le musumusuga a le Agaga Paia, ona taui loa lea i le alofa e matagofie ai faiga filifiliga a le Maota Fono i Tiafau i ona po ua mavae. O aso nei, ia pei lava ua avea, e oo lava foi i le tagata e leai se tekilī o lo o saofai ai i totonu i o, se e pai loa i le tofi faipule. A, e pei lava o le tama foi lele sa tietie i le apolo na fealoaloai i le vakeakea. A, ua faalekeakea ai lava ma ana amio ma tu ma aga e fai. A, ona le taumamaluina ai loa lea o le maota lea e aveavealuga i ai manatu ma lagona o tagata. A, Ia, e pei o lea ua saputu mai a tatou pese mo le manao i lenei taimi, ia, a o lo o tau faasolosolo atu ia nai a tatou polokalame. Ia, o lea la o le a muamua atu le pese a Niko AIT. Ia, usi mai le faafofoga Niko, ia tainane foi le paia o lau faafogafoga. Ia, o le pese lenei o le a taina. Went from Mr. 305 to Mr. Worldwide, all around the world. Now, we're international. So international. International. And it goes a little something like this. DJ Muchila. Our newborn king to see. Our finest gift we bring. To lay before a king. Ram bam bam, ram bam. Molimoli atu pea pesepesega sui fifiloi e tainane foi o pese mo le manao. Pese lava o le Kerisimasi e pei o le talosagaina e le paia foi o le au mafuta i lenei po. O le a so'o loa ma le pese e pei ona talosagaina e Ohana Matautia, ia, usi mai i ai le faafofoga. O le tulaga e pei ona i ai tatou fetalanoaʻiga i le taimi ua mavae, ua faalemanino lelei atu ai la Ohana ma Perkins i le tulaga e pei ona saunoa i ai Niko. Aua e lea pei ona maua atu, ia, ua faatusa e le alii ona aao i taamu. Pei la o lea na valaau mai ai Ohana, ia e alu atu loa e sausaunoa ma faaali ona aao i sikepu ai i le pese foi na mavae atu i luma atu. Ia, lea la e pei e tali mai le alii, ia, o ona aao e pei o ni taamu. Ia, ua le mailoa la, aua e tele ituaiga taamu. Ia, o lena e silafia ia le taamu Niukini ma le taamu Toga. Ia, e pei e fai si lapopoa ane te isi. Ia, po o le mea o ituaiga taamu na na faatusa i ai e le susuga ia Niko le lapopoa o ona aao. Ia, ae i ai foi la isi ituaiga taamu e laiti ane pei e mimiki ane. Ia, o taamu foi ia e taamu faikama. Ia, ua le mailoa tonu la Ohana po o le a le ituaiga size lea e faatusa i ai e Niko ona aao. Ia, ae usi mai la le faafofoga, le isi la pese lea o le Kerisimasi o le a taina atu, ia, e pei ona talosagaina e Losa. Usi mai la le faafofoga. Te popaia. Tulai mai le tatou taimi 7 minute tea i nei le itula e 7. Ia, a o faasolosolo atu pea pesepesega o le Kerisimasi, ia e pei ona talosaga mai ai tatou aumafuta foi i lenei po. E pepese mai le aufaipese lea a le Kolisi o Avele i le pese lea o le Kerisimasi. A o lea ou te nofonofo ma ou faaneenee lava au ia i lou mimita o faapea talofa e i nai teine ia e ʻī mai le aufaipese, e leai lava se isi e mauaga ia le ʻī maualuga a Ohana ma Teresa ma Pekiga. A lea la ua ou toe tei atu nei Tuilaepa i le faapea mai o Ohana, fia mauā le ʻī maualuga. O lona uiga e oti atoa la le aufaipese a tatou lea e fuafua. O le a sou manatu i ai faatonu i lea foi vaega? Mo e le faasese lau tala. E. O i lelei, a mo mea o i faamaimau, alu le taimi maimau. Ia, ia. Alu i mea le aoga. Ua fiu e ao a. Ioe, matua oti atoa. Ia, ae malo, malo le sausaunoa, malo le pepese. Ia, o le pese lenei na talosagaina, ia, e se tasi foi o le tatou au mafuta usi mai i ai le faafofoga. Ia, o le pese lena e pei ona talosagaina mai ai ia le susuga foi ia Faagalo, ia ua outou faafofoga mai ai. Usi mai le faafofoga. Ia, e faamalulu atu i le faafofogaaga a le atunuu, ia ona o taimi lava nei e e alu alu lava le lelei o le alii te i lava ua faalelelei. Ia, ae tatou talia pea le lelei ma le faalelelei, ia e pei ona te i lava ua motusia ai le tatou pese. O lea ua tulai mai le tatou taimi 13 minute e tea ai nei le itula e 7. O tulaga e pei ona i ai foi a tatou polokalame. Ia a maea la le pese lea e pei ona toe talosagaina mai e le uso ia Niko Laulu, ia ona outou faafofoga loa lea i tatou tala mai i le tatou atunuu i Samoa. It's the memory of an old Christmas card. There's an old Christmas card in an old dusty trunk, and it brings back sweet memories dear to me. Though it's faded and worn, it's as precious as the morn when I found it neath our first Christmas tree. I thrill with every word, every line. Guess I'm always sentimental round this time. Pardon me if a tear falls among my Christmas cheer. It's the memory of an old Christmas card. You know, I don't know why I get to feeling sentimental about this time every year. But every time I see a Christmas card, I somehow can't help reminiscing about the very first Christmas that you and I spent together. What a beautiful Christmas card you gave me that year. Why, I know you must have looked through thousands of cards to find that wonderful poem that still brings a tear to my eye. I thrill with every word, every line. Guess I'm always sentimental round this time. Pardon me if a tear falls among my Christmas cheer. It's the memory of an old Christmas card. Atonu o lena ua maua lelei mai i lau faafofogaaga Niko ia pese foi na e talosagaina. Ia, ae o lea ua tulai mai le tatou taimi, 17 minute e tea ai nei le itula e 7. Usi mai loa la le faafofoga, ia o tatou tala nei mai le tatou atunuu i Samoa. Feiloai le paia o le faafofogaaga i lo tatou atunuu Samoa o maua mai o tatou faasalalauga. So o se tasi lava i so o se tafa o lenei lalolagi o maua mai ai le siufofoga o le leitio o le taeao fou. O lea ua tuta i manu sa o lenei vaiaso, i siui lenei ua aulia i le manuia le Aso Faraile o le faaiuga o le vaiaso. Malo lava le tauatai, ia alo mai o nisi nei o faaopoopoga o tatou tala mai Samoa. E tumu atu a tatou tala, o le taeao nei la na faamaonia mai ai e le Taitaifono ma le Afioga i le Minisita o le Soifua Maloloina faapea ai foi ma le Komiti o Faalavelave Tutupu Faafuasei, le toe maua ai lea o se tasi o tama o faanofoesea ua test positive ma faamaonia ai le aafia i le faamai o le Koviti-19. O le tama o se tasi o le pasese lea e 274 na taunuu mai i le atunuu i le aso 13 o le masina o Novema. O le aumalaga lava le tasi, lea foi na i ai le saila lea na faamaonia le positive o lo o faatali ai nei ia suesuega mai Niu Sila. Peitai la o le tamā ua aafia e 70 tausaga na malaga mai ma lona faletua mai Melbourne, Australia. Na ui ae ai lea i Aukilani ma taunuu mai ai i Samoa nei i le aso 13, peitai na faia ia test i le taunuu mai, faapea ai foi ma le aso 18 lava o le masina nei, ma na negative uma ia test. Peitai o le aso ananafi na faataunuu mai ai le test mulimuli o lea aumalaga e 274 mo le tapena ai e taape i tua i aiga i le aso. Ua atoa ai foi ma le 14 o aso o faanofoesea. O lea la test na maua ai loa lea tamā ma mautinoa ai ua maua i le faamai positive. Nei tamā sa potu ma lona faletua i le nofoaga sa faanofoesea ai, o lea na auina mai ai loa ma tuu i se potu faapitoa i le falemai i Motootua. Ua faamaonia ai foi la e le Komiti o le a taofia uma lea pasese e 274 lea na tuu e taape i le aso, peitai o lea ua toe faaopoopo le isi 7 aso e faanofoesea uma ai le 274 o le pasese. O lea foi la ua alo le Komiti e faia uma test o le aufaigaluega o faletalimalo ma nofoaga o lo o faanofoesea ai ia lenei au pasese. E oo lava foi i le aufaigaluega i le malae vaalele sa taunuu mai ai ma faatoai mai ai lenei malaga, ua faapena ona faia uma o latou siaki, faapea ai foi ma fomai sa taunuu mai ai le pasese i le malae vaalele i le aso 13 o le masina nei. Na faaalia e le Afioga i le Alii Fomai a Toleafoa Doctor Take Naseri, na te faafetaia lava le maua ae o lenei tamā 70 tausaga e le i taape atu i tua i aiga. O lo o taofia pea la lenei tamā i le potu taofia i le falemai e faapena ona faatinoina ai ona suesuega. Pea foi ma isi test aua lava le puipuiga o le saogalemu i le pepesi atu o lenei faamai i le atunuu. O le afiafi foi la o le aso, lea foi na faatinoina ai le feiloaiga a Tusitala ma le Afioga i le Alii Palemia, le Taitai o le atunuu, lea na faaalia ai le faanoanoa o le Afioga i le Alii Palemia. O i laua ia e toalua ua maua nei e positive ia test i totonu o le atunuu, o le tamā matua e 70 tausaga ma le seila, e tusa ai ma faamaumauga na aafia i le faamai o le Koviti-19 i le masina o Aukuso, a o aumau ai i atunuu i fafo. Peitai la, na natia e laua ia e le i faailoaina le taimi na taunuu mai ai i Faleolo. Faaalia la e Tuilaepa o lea foi la ua mataitu e le Komiti Faatino ma le Taitaifono o Faalavelave Tutupu Faafuasei e le tatau ona toe taliaina so o se pasese lava e le atoatoa le tuuina mai o faamatalaga e uiga i gasegase o lo o maua ai ma sa maua ai foi. O nisi o tala o se fiafiaga tele i tagata faigaluega a le Malo i Faalapotopotoga Tumaoti faapea ai foi i latou o fai saofaga uma lava i le NPF. O le aso Gafua lea ua faasalalau mai ai e le Pulega o le NPF o le a toe auina atu ai ia le 1.5% o le a faamatuu atu i tagata faigaluega uma lava o lo o fai saofaga i le NPF. O lenei meaalofa a le NPF na faatinoina mai i le masina o Iulai o le tausaga nei, lea sa faamatuu ai i le aufaisaofaga le 5%. Ua faaalia ai foi la i nisi o tagata faigaluega a le Malo ua manaia foi sia faamama avega ma sia fesoasoani a o alo atu i faiga malologa o le Kerisimasi. O nisi o tatou tala, e silia i le 1747 mita le umi o le auala fou lea ua tatala aloaia i le aso. O le auala i Palisi a e ui atu i Lalovaea pe te ui atu i Vaimea ona agai lea i luga i Palisi. Ona agai atu ai lea ma ea ifo ai i le falesapope lea o lo o i Sinamoga. E 1.5 miliona tālā le tau aofai o lenei galuega tele ma sa auai uma i ai le Malo i le tatalaina aloaia o lenei galuega. O se fiafiaga tele ia i latou o nofoia lea nofoaga i Palisi ona ua faafaigofie le feoai e le gata i taavale, a o nisi foi o lo o faapea ona faamalositino i lea foi vaega o le atunuu. Na faaalia foi e le Afioga i le Minisita o Galuega a le Malo, le Afioga Papalii Niko Lee Hang, o lenei foi auala o lo o faapena ona faaaogaina i le taimi o faalavelave tutupu faafuasei. Se tasi lenei o auala alo e faaaoga e le paia ma le mamalu o le atunuu o lo o alaala i le taulaga e sulufai i ai pe a oo i le taimi o se tsunami. O le kamupani o le R and R fai auala sa manumalo i tauofoga o lenei auala. O lea la ua maea ai le toe faafouina atoa ma le valitaina o lea foi vaega o le atunuu. O nisi o tala o le auaunaga a le falemeli po o le Samoa Post ua faaalia nei le faatupulaia faamomoli o le paia ma le mamalu o le atunuu o lo o auina atu i atunuu i fafo e auala atu lea i le latou auaunaga. Ua faaalia e le Pulega o le Samoa Post na pau lenei o le auala o lo o mafai ai ona auina atu i atunuu i fafo ia faamomoli se i vagana ai le va o Amerika Samoa ma Hauaʻi ona o lo o tapunia pea ia femalagaaiga. O se taimi muamua foi lenei ua oo atu ai se tupe faasili a lenei faalapotopotoga i le 10,000 i le vaiaso. O lenei auaunaga a le falemeli e amata mai i le Aso Gafua ae tapunia i le Aso Tofi ona o le faamoemoe o le Aso Faraile o le a auina atu ai faamomoli mo vaalele. E tasi le vaalele o lo o faapena ona malaga i vaiaso uma lava na o Aso Faraile e faapena ona taunuu ai i Faleolo ma auina atu ai nei faamomoli. O nisi o tatou tala i taaloga o le aso lea ona faataunuuina ai le vae lona tolu o le taamilosaga o le Lakapi Championship lea o lo o faatinoina ai le Iuni Lakapi e Samoa o lo o auai ai au o Savaii, Upolu, Apolima ma Manono. O le taaloga muamua na taaalo ai le au o Savaii ma Apolima. O le iuga o lenei taaloga manumalo Savaii e 26 i le 23 a Apolima. O le taaloga mulimuli i le va o Upolu ma Manono, taufao lenei taaloga i le toe minute ma toe sekone o le taaloga na faasalaina ai loa Manono, a o 33 Manono i le 31 a Upolu. A alisala a Upolu ma manumalo ai loa 34 Upolu i le 33 a Manono i nai toe minute o le taaloga na totoe. O le a faaauau ai pea lenei taamilosaga i lona vaiaso lona fa i le vaiaso fou. O nisi o tala o lo o faatinoina i le mata Aleipata le taamilosaga taitoafitu o lo o faia lea e le kalapu lakapi a Tepa Tasi. E 24 au o lenei taamilosaga ma o le a faatinoina lea i le malae i Samusu faapea ai ma le malae taalo i Lalomanu. O le a auai i ai nisi foi o kalapu lauiloa i totonu i Apia, le kalapu o Vaiala, o Motaa, o Malisi, Vaimoso, faapea ai foi ma nisi kalapu lakapi i totonu o le atunuu. O lenei la taamilosaga o le a taumafai Tepa Tasi e puipuia o i latou sa siamupini i le tausaga ua mavae. O nei lava taumafaiga uma o taaloga o le lakapi, o le taumafai lea e atinae alo ma fanau o le atunuu i lenei lava taleni o le taaloga o le lakapi. O le a faaiu atu ai foi mo tatou tala manuia tele le tapuaiga Samoa, faasoifua ia ma ia manuia. Le Afioga ia Taua Lalovi Tafua, sui foi o le tatou auaunaga nei le siufofoga o le taeao fou, ia o lo o feagai ma le faatinoina o lea foi vaega o le auaunaga, ia aua le fofogaina foi o tala mai lo tatou atunuu. O lea la ua maea ma ua logomaua foi i la outou faafofogaaga, ia o se taimi foi ona o tatou pai atu lea i ai. Ae laitiiti le agaga faafetai Taua, tusa ai foi o le galuega fita e pei ona e galueaiina, ia o le aoaoina ma le tuufaatasia, ia o lea foi lava e faaauau ona e fofogaina, ia lou gapatia e tusa ai o tala mai lo tatou atunuu, ia e faalauteleina ai foi le auaunaga a le siufofoga o le taeao fou a o tautua ai aua le paia o Samoa. Momoli atu ai le agaga faafetai. Ia saga i ai pea le faamanuiaga a le Atua ia i le soifua tautua o lau Afioga e tusa ai ma le auaunaga ma le fesoasoani mai foi ia i tulaga e faaleleia ai le tautua a le tatou fale ualesi nei. Ae manuia tele lenei vaiaso ia ma fuafuaga tau faaiuiu e pei ona ua i ai, ia ae tainane foi o le alo atu i le faaiuga o le vaiaso ma le Sapati. Alolofa atu le siufofoga o le taeao fou. Ia, usi mai loa le faafofoga, o le pese lenei na talosagaina e le susuga ia Saipani, ia, o lea la a taina atu mo outou. sa'u manumanu i le mafutaga lenei ua li'iaʻina i le ala. Sa'u pologa i le tele o aso ua vaivai ai o lou mana'o. Ai o lou faatauvaa lenei ua faaiu lau fala. Le pologa o lou alofa ua ala ona toe lagona mafutaga ma tusia lau masoa ua gaoia. Funa i lou leaga tafea i le moana a o fea ou manatu nei ua toe fusia ai au i lou le taliaina lou alofa na o Tulouna ia oe le uo i se leo ua pao. Sa'u manumanu i le mafutaga lenei ua li'iaʻina i le ala. Sa'u pologa i le tele o aso ua vaivai ai o lou mana'o. Ai o lou faatauvaa lenei ua faaiu lau fala. Le pologa o lou alofa ua ala ona toe lagona mafutaga ma tusia lau masoa ua gaoia. Funa i lou leaga tafea i le moana a o fea ou manatu nei ua toe fusia ai au i lou le taliaina lou alofa na o Le pologa o lou alofa ua ala ona toe lagona mafutaga ma tusia lau masoa ua gaoia. Funa i lou leaga tafea i le moana a o fea ou manatu nei ua toe fusia ai au i lou le taliaina lou alofa na o atu. Ioe, o mea e faapena ma faapenei, o lea ua toe 27 minute ona ta lea o le itula e 8. Lua soona faia foi si tama o Saipani i Ohana ma Perkins. Ia, e malo lava. Ia, o ituaiga asoa ia e pei e vave ona matalatala i nei aso. Ia, e sili ai le toe foi asoa foi ia sa fai aso ia. O le aumai o fua o suni foi ia, ia monomono faatasi na fai ai lava lea o lota asoa. Ia le gata i lena, ia, mo mea o e sili ai lava le fatu ulu foi lea e fai ai lava soka asoa a ua moko ai lava ia ika, toe ai lava e ika ka ika fatu ulu na fai ai laka asoa. Ae malo, faafetai mo le tau fiafia foi i lenei afiafi. Lea ua tulai mai le tatou taimi, ia toe 26 minute ona ta lea o le itula e 8. Avatu la le pese lea pei ona talosagaina Perkins, ia ona faaauau ai lea o nisi a tatou polokalame e pei ona tapena i ai. E a lena Perkins, e matagofie lava nai pese tuai ia. Ia atonu o lena foi la ua e molimauina, ia, i aso foi o talavou ma lou soifua, ia lea foi la e tapena ma lo ma le manatuaina lea foi pese. Ia lea foi la ua toe faamanatu mai, ia, o si alii o Alofa ma le Five Stars, ia e pei ona pese atu ai i le tulaga lea. Ae faafetai tele lava mo pesega foi, ia o lo o outou molimanao mai ai, ia e fai lava foi ma toe faamanatu mai ai i tatou pesega i taimi ua mavae. O tatou tala fou e pei ona outou faafofoga i ai i le Afioga ia Tauā foi i lenei aso. Ia, e pei o lena e atagia mai ai ua moni lava foi ia tala o lo o i luga o le Facebook. Ia, ua toalua ai la tagata e pei ona maua i le i le Koviti-19 i lo tatou atunuu. E pei o le tagata muamua lena e ta te le iloa pe o le a le ituaiga ata ta te ata ai i le faamatalaga o lona suesueina. Ia e ta te le iloa foi po o le a le ituaiga ika ta te ika ai i ia ituaiga suesuega. Ia ae tatou tuuaia faapea, ona e pei o mea lava ua oo i ai le malosi foi o tala aave mai i le tatou atunuu. Faatasi ai la ma tulaga na e pei ona tau maua atu ma tau puepue atu i le tapenaina mai e tauā o le tala lea. E pei e foliga mai faatoa faatino le suesuega lea, aua e a sau le tala lea na sau nei, o le malaga lava lea e tasi, pei ona maua ai le alii seila lena e negative le isi, le isi itu ae positive le isi itu. Lea foi la ua maua ai ma le tamā lea e 70 tausaga. Ia ua fai la si faalemanino lelei o le tulaga lea. Aua a faapea o le malaga lava lea e tasi, o lona uiga la e eseese taimi na fai ai le suesuega. Pe afai o le malaga lava lea e tasi. Ia, ae o le matau atu la i ai, o lea e foliga mai e pei o le a maea le 14 aso na taofia ai, a o lea faatoa faatino le suesuega lea, maua ai loa le tama e 70 tausaga. Ia, o i ina pei e fai si faalemanino lelei ai o le tulaga e pei ona faatino ai galuega i le tatou atunuu. O lea foi la ua aliali mai na se manu o le a tatala ia tagata ia na quarantine i le 14 aso. Ae ona ua maua la ia le tamā lea e 70 tausaga, ia na malaga faatasi atu i le atunuu ma lona faletua. Lea la ua toe faapea mai ai le faiga o le tala, o le a toe faaopoopo le isi 7 aso mo le aumalaga uma lea. Ia, e fua ane lava i ai i lau faafofoga i ai tulaga e pei ona i ai le faatinoina o galuega i le tatou atunuu. Le foi la ua oo lava i tagata sa tiute i le malae vaalele i lea aso, ia pe o lea o le a agai i ai le suesuega. E faapena foi la i tagata o sa galulue i le fale lea, na tausia faapitoa ai le aumalaga lea. Ia, o lona uiga a vaai atu i ai, e talosia ina ia aua ne i i ai se isi e lavea mai, mai le umi lea. Aso 13 o Novema na taunuu ai le faigamalaga lea. O lea ua tatou aso 27, ia, fua ane lava la e oe. A faapea o le tala lea na faatoa pasi mai ma maua i le tatou faalogo i le 3 aso talu ai, o lona uiga na faatoa maua ia le suesuega i le aso 23. Lona uiga e 10 lelei aso talu na taunuu le faigamalaga, ae faatoa maua i le suesuega le tamā lea. Ia, ae afai foi la e tasi lava le malaga lea na maua ai le sailor lea ma malaga faatasi atu ai ma le tama lea. It's so confused. Po o le a le tulaga na faatino ai. Ia, ae ia te oe lava ma lau faauigaina o lau, o le momoliina atu o tala i lau faafofoga, ia, ma fatu i ai ou lagona e te fuafuaina ai lea tulaga. Ia, e pei o, o isi tala na tatou faalogo atu nei i ai, o tala lava i galuega o lo o faatinoina e le tatou faigamalo. O se galuega taua tele foi lea galuega. E faafetai ai foi i le tatou faigamalo o lo o tulai mai nei ona o lo o faaauau pea galuega lelei, ia aua lava foi le faafaigofieina o femalagaaiga. E pei ona ua tatalaina ai le auala lena e agai mai i luga o vaea i le vai aai lena, aua o palisi e i ina tonu lava i augutu o le i auvae mauga o le mauga o Vaea, faasolo agai i luga i le mauga. E pei la o i ina lena e tifatoa agai i ai la le ala fou lea i le taumate atu i ai i nofoaga e pei ona saunoa i ai Tauā, ia, e fetoai tonu lava ma fetaui lelei lava ia ma le malumalu Katoliko lena i Sinamoga. Ia a taga'i la i ai i le malumalu Katoliko lena, ia, o lona uiga e agai le isi auala e alu agai i Sinamoga, ia ae fana sao le isi maga o le auala lena agai i uta i Moamoa, pe afai e sao le taumate atu i tulaga tonu e pei ona fofogaina e Tauā. O le ala fou la lena, ia ua faapuupuuina ai foi ma faafaigofieina ai, ia aua o le matau atu i lena ogalalolagi tele i auvaemauga i itu uma e lua, i le agai atu i Lalovaea seia sopoia ia Palisi, ia ma le agai ane i lalo i Alamagoto, agai i uta i Sinamoga, ia ma le agai atu tele agai i tua i le isi tafa o le mauga agai i Sinamoga ma Moamoa. O lona uiga ua aliali mai nei ona po ua matuai faatumulia lava i le paia ma le mamalu o le atunuu ua nofoia na eleele o le Ekalesia Katoliko. Ia, atonu o se faamama avega foi na i le feoaiga a le paia o le atunuu ua afifio ma papaaao i ina i lena tulaga ma lena vaega o le talafatai o Apia. O se galuega tele, e le se galuega faigofie, ia leaga e lamatia gofie foi le soifua o e galueaiina, ona e le se e le se ogaeleele laugatasi, e le gata o le ae, a o le tifato foi. Ae e taua ia le tulaga e pei ona taoto mai ai, ia ua faaiu manuia le taumafai i galuega fita sa feagai ai ia ma le aufaigaluega, ia tainane foi o le konekarate sa faatinoina, ia e aunoa ma ni faalavelave tutupu e maumau ai se soifua ua o tatou maua ma faalogo i ai. Ua leai se tala matautia i ni faalavelave ogaoga ua ta. Ia e moni ai lava upu sa faatino i talanoaga, ia faafetai i lou alofa le Atua ua leai se tala vale. O lona uiga, o se tala e pei e le logo malie. Lea la ua iu manuia le taumafaiga foi i lea galuega tele, ia e aunoa ma ni faanoanoaga ona o ni tala vale faapena i la outou faafofogaaga, ia a o sa matou faalogo. O nisi tala e pei ona aoao mai pea e lo tatou sui o lo o i Samoa, ia e pei e foliga i le matau atu, ua ese le faatinoina o le taaloga lakapi a le atunuu i lenei tausaga. O le matau atu i taimi ua mavae, ia, e tofu lava le iuni lakapi ia ma le taimi e amataina ai a latou taamilosaga faa-iuni lava ia. e pei o le Iuni Lakapi a Apia, o le Iuni Lakapi a Malisi i Faleata, o le Iuni Lakapi a Tuamasaga, o le Iuni Lakapi a Safata, e faapena Aleipata, ia, o le ma Iuni Lakapi eseese lava i le motu tele i Salafai. E pei ua ese la le matau atu i ai i le taimi lenei. E pau lava le taamilosaga faaiuiu lava sa masani ona faaiu ai taaloga lakapi ma ona faasavaliga o taaloga i ona po ua mavae, e uma loa taamilosaga lakapi a Iuni taitasi, ona fili mai loa lea o latou au e agai i le sailia o le siamupini sa faaigoaina o le taamilosaga a le Talitā Makesi. Lena la e aumai ai aufili mai le itumalo ma le itumalo ma le iuni lakapi seia oo lava i le motu tele i Salafai. Ia, a o le matau atu la i lenei foi tausaga, ia, e pei na amata mai lava i le amataga o le tausaga i le faatinoina o taamilosaga lakapi eseese ma tauvaga ma tulaga faapena. Ia, o lea ua faaiuiu lava le tausaga ma o le a uma foi le tausaga, o lea e lakapi ia. Ona i ai lea o le manatu foi lea, atonu o le isi lea vaega aua e, o lona uiga, o lo o faatino lava i le tulaga e masani ai le lakapi i Samoa. Seivagana ua, ua filifilia oe ma piki oe i se aufili, ona faatoa e agai lea i le tulaga foi lea o le a maua sina au tupe. Ae o le tele lava o taamilosaga i totonu o le atunuu e pei ona i ai foi ona po o ua mavae ma e leai lava ni seleni sa i ai. O lea foi lava e feofeoai ma magu'agu'a i taamilosaga lakapi i na aso, ia, e ta te le i oo lava taita i se au lakapi e maua ai ni tupe. Ae e pei e foliga mai na ua sui la lenei taimi. Ae a faapea la o le tulaga lava lena o lo o i ai, ia, e le taumateina la, atonu foi ua tapenapena i ai finagalo foi a Iuni Lakapi taitasi, ina ia pe afa, ae le o se taimi lelei lena lenei e ono tapena ai Iuni Lakapi taitasi ma kalapu taitasi i ni faamanuiaga foi a nai alo ma fanau e monomono atu i ai ma tuutuulima atu i ai. E tai pei lava ona i ai foi a tatou kalapu fusu i aso ia. Ou te manatua lava sa $5 le malo, $3 le malo, ae a e faiaina e $1.50 sene. Ia, tua atu la o lena mea, e faapea a fia ai pai lava i na ona po, i le matagofie foi o Half Moon Pie sa taua na maua i ina i le la foi le igoa sa faaigoaina ai le arcade lena Polo. Ia aua sa fai le maea fusu i ina i le Tivoli. Ia e faatau la pai i luma o le faleoloa o Polo lea i luma. Ia, e faapea a fia taumafa pai lava, ia na o lou oso lava e sue sau paga faalava, sau oso faalava foi lea, ia, o le mau lava o le 50 sene, ia, sau ai pai ai i. Ia na alu alu lava, ia, na iu lava i le $5 le malo, ae $3 le faiaina. A fua mai la i le tausaga atoa lea ua lakapi ai lo tatou atunuu, e pe e afa ina ia tuu i lagona ma finagalo o e o lo o taitaia ia iuni lakapi taitasi, ia pe ua le o tatau ona fai ni sailiga tupe a le iuni lava ia, e lifi ai foi i luga le taumafai o alo ma fanau i le taaloga. Aua a manatu lava ia ia Niu Sila, ia, ua lava ia Niu Sila tatou te talanoa i ai. E tusa o le galuega lava lea a le tama taalo ia o lo o tausi ai lona aiga. E muliai ona o tatou talanoa i ni a latou galuega i nisi vaega o lo o faatino ai, ae peiseai o i lava i kalapu ia ma maau tetele a Niu Sila ia, e le mafai taulia le tele o le tamaoaiga ma faamanuiaga o lo o i ai. Ia, ae e pei o le matau atu lena i le tulaga o lo o i ai le lakapi a le tatou atunuu, ia e pei ona fofogaina mai e le Afioga ia Tauā, ia e ala i a tatou news o lenei aso. O lo o faapea mai le finagalo o Perkins, o le malaga a le vaa o Tia. Ia, malo. E sao lelei lava Teresa. Ua fai lava si confuse laitiiti lava i le i le i le faavasegaina o le taotoga tonu e tatau ona taoto i ai tala e pei ona aumai. Ia, lea foi la ua toe aliali mai le isi pese mo le manao o ia Uikafiola. Ia, pese alalaga ia, pe pese fiafia, mo e ua maua i le faamai o le coronavirus, faamafanafana i o latou mafatiaga. Ia, lelei. Le finagalo o Perkins, ou te le malamalama pe aisea e quarantine ma test, test ai tagata o le malae ma le hospital lona uiga e le o faia ni, ni mask o, o lo o handle ina ia flights ma tagata o lo o galulue i totonu o facilities leia e quarantine ai tagata. Ia, manaia, manaia finagalo atonu e oo lava i Samoa, ia e pei lava o le upu e masani, o le misa e faitoga, ia e oo lava ona tala i Samoa. Ia atonu e maua mai ai foi se taiala i outou finagalo. Ia ae o le tau faapupulaina lena, ia o le fita foi o le Afioga ia Taua e tusa ai o le momoliina mai ma le fofogaina atu, ia o tala e pei ona tutupu i le tatou atunuu. Ia ae o lea ua toe 4 minute ona ta lea o le itula e 8, ia e usi mai loa la i le pese lenei, ia o le a taina atu mo outou. Ua fanau le tama. lo o molimoli atu pea faafiafiaga ia ma pese o le Kerisimasi, ia aua la outou faafofogaaga Samoa e tusa ai o finagalo foi o le au mafuta, ia o lo o autovaa mai ai o latou finagalo ma talosagaina ina ia faafiafiaina ai foi lo outou paia Samoa, a o outou fita tapuai ma faafogafoga ai i le tautua a le siufofoga o le taeao fou i lenei aso mo lo outou paia. O lea ua tulai mai le tatou taimi ua ta tonu nei le itula e 8. Ia, matauina foi e le o toe mamao foi sa tatou taimi o le tatou polokalame. Ia, pe toe 50, 40 ma ono tupu ni nai minute o lo o totoe mo le tatou faasauga foi i lenei po. Ae pei lava ona talatalanoaina i le taimi ua mavae, e leaga e le tatau lava ona o tatou faateatea mamao eseina mai tatou, ona o le tele vavave o suiga. Ua leai lava se vaipanoa ma se vaega o le soifuaga ma le ola o lo o tatou i ai, e le o i ai ni suiga tetele. Ua leai foi lava se atunuu o le lalolagi nei o toe tumau ai se malosi o sana aganuu na foafoaina mai ai i le amataga. Ae peitai ane la, e le tatau lava ona o tatou nofoai ma o tatou matamata atu i ai i suiga ia, ae o lo o fati faagalu aave mai i lo tatou soifua ma le ola, e faatusatusa i le tafea malie atu o tatou tofi. Leaga e a tatou vaai i o tatou eleele, o lea lava ua amata ona i ai taumatega na ma faailoga manino ma mau maumaututu e iloa ai e tafea lava lea tofi. Pe afai la, e na ona o tatou faalogo ma o tatou mautinoa ma o tatou nofonofo e leai se galuega e faia i ai. E le gata foi la i ia mea vaaia, ae faatasi ai la ma tatou tu ma aganuu taitasi. O le isi lava tu ma le isi aganuu ua tele lona suiga, o le faatinoina o maliu. Ua i ai lava le tulaga foi lea e faapea, ua mativa le ia tagata o Samoa ona ua taugata le faatinoina o ana aganuu. Ae a tatou mafaufau lava i le amataga mai o le faasolo mai o lea tupulaga ma lea tupulaga ma lea tupulaga o lo tatou aganuu, na o tatou puepueina mai ai lea o mea na o latou faatinoina ai lea tu ma lea aga a le aganuu, e ese le faigofie. Ae pei e foliga mai ona ua tatou oo mai i le folauga o la tatou faigamalaga na amata mai lava i le tau faaiuiuga o le 19 senituli, sau i le 20 senituli, ona i ai le fuliga tele lea seia oo mai lava i lenei senituli ua tatou i ai i le 21, ona tatou matauina lava lea, e le gata ua i ai suiga, a ua le manogi lelei ia suiga e fua i le mama ma le faigofie ma le faakerisianoina o tu ma aga a Samoa. O talanoa au ia o le maliu o lou aiga na maua tala i ai mai Samoa i le vaiaso ua mavae. E le faatatauina foi la ma faatusatusaina ia le maliu lea o si ou aiga i si o matou nuu i Samoa i nisi foi maliu na ou mautala i ai. Aua o le mea moni lava o le tala ave mai i lo matou i le faalavelave lea o le matou aiga na mavae atu nei, e faapea o faaaloaloga na matuai matautia o inati o faafeagaiga e tai 5,000. E fua foi la i inati o faafeagaiga i nisi afioaga e pei ona maua atu i nei faamatalaga, o le 5,000 agai i luga. Ma le tala lena na molimauina mai e se isi tulafale foi sa fai ma fesoasoani mai i lenei auaunaga i le taimi ua mavae, e faapea, o le tele lava o faalavelave i Samoa ua tau le ano i ni palapalamalo. Ua pei ua faatino lava mea uma e le tupe. Ona i ai lea o ni fesili tetele lava e tulai mai, leaga o le mau lena e pei e tau ave i ai sina talitonu-gofie ona o le mau mai i totonu lava o laueleele o le tatou atunuu. O lo o faapea mai ai le mau a le tulafale lea, e faapea ua tau le lotea ia tulaga i palapalamalo faatasi ai ma le Malo. O lona uiga, ua tau le lotea ni toga, leai ni meaai, a ua faatino lava na o le tupe. E le gata la i maliu, ae ua faapena i saofai. Ua le aliali mai ai lava mea ia. O le vaai la i ai, e tafea lava o tatou tofi. A o le saafi la a le faioa, talosia ae toe fagufaguina e le agaga o le Atua. Ia e foi o lo o tausia aiga i nei ona po, ina ia aua ne i vaai i le auala faigofie. Leaga e pei e faaupu faapea e faigofie ona maua le tupe. Ae a tuu la i le suega o le tupe, ia, se i fefulisai ane lava lou finagalo, pe moni ua faigofie. Leaga a manatu la i le usu, aemaise la le tagata faigaluega pou, i le taimi lenei o le malulu i Amerika, e faapena foi la i Niu Sila ma Ausetalia i taimi faapenei, e faigofie. O fesili tetele na e ao ona mafaufau i ai. Ia, sau la ma tusaga aiga, aua le toe faia ni meaai, aua le toe faia ni toga. E pei e foliga mai ai la e faapea ua faigofie le tupe. O le tupe lava ua faatino ai. A o fesili tetele na. A aumai nei la tupe ia na fuafua e tausi ai aiga ma totogi ai pili, faaaooga ai fanau, alu uma i le saofaga lea, a o le a faafefea la ona faatino isi mea? E filifoga mafua ane lava i ai le faautautaga ma le tofa. Nicola Ulu ma le finagalo e pei ona momoli mai, e moni le saunoaga faapea le tatou IT Tuilaepa, mai le 1965 i le 1975, ou te manatua ai le au a Saleimoa ma le au mai Malua. E pau ia o au e faafetaui faafetauia St Joseph ma Apia, ma Alisi ma Vaiala, ae faatoa oso mai le Moaula ma Texas a ua tuai. Fai atu ai foi. Ia, malo. Faafetai i lea foi vaega e moni lelei lava. O le vaitau lena e pei ua fai si maotua tele o le 65 ma le 75 i le au lea a Malua i lau lava talanoa atu faa i taaloga lakapi a Niko. Ia pei o le au lena a Malua na iloga ona tulai mai i le vaitau o le o le mid 70s, ia. Ae pei lava la o le va o le 65 agai i le 75 le, ae pau fae lava la le au e masani ona aveesea le talitā ma Saleimoa i nā ona pō. O sia matou au i uka i Kougamogo. E pei o na e galo ia te oe Niko le, aua po o le a lava le faiaina, faiaina, faiaina o le iavai i na aso, e oo loa le iavai i le taaloga ma Saleimoa i le talitā, ia toa malo lava i ina iavai. E pei o iavai e aveesea mai le talitā ma Saleimoa, ia ona faatoa tufa loa lea o isi au. Aua o le mea mautinoa, e uma loa ona malo ia Saleimoa, sosoo mai loa ma po o Apia po o Vaiala i le isi Aso Toonai, ia ua matou faamavae loa ma, lena la e i ai le pese lena e, o le vii o le au, o si a matou au lakapi i le iavai ia i Tanugamanono i na aso. Ae malo, faafetai, matagofie le faasoa ma le faamanatu mai. Ia, faaauau pea la le talanoa atu i tulaga e pei ona i ai ia o tatou tofi. O le saafi lena a le faioa. Pei ona faamalamalama atu, o tatou a o Samoa, e faia oa e toe putiputi lelei ai ma uumau o tatou tofi. E faapei ona fai oa, e fai o tatou lagona, e fai o tatou manatu, e fai a tatou upu e tautatala ai, ma fai i ai se galuega. E pei lava ona i ai le manatu, aua ne i tau o le vaavaai atu lava ma tau tatala, ia ua sui lava, ae leai se mea o taumafai e fai i ai. Ia ona pau lava o nei ona po ua i ai lava le suiga. E logo malie ia te oe lea saunoaga po o lea fetalaiga. E logo lelei lea. Ia ona tuu lava lea e alu. Ae ua tatau lava ona toe fotufotua'i i ai ia le tofa ma le faautautaga a e foi o faatautaia aiga ma nuu. Aua ne i tuu e alu. E leaga e ala lava ona mativa Samoa i lana aganuu, o Samoa lava. O lea e pei e alalaga foi lea faapea o le faamama avega. Ia, se i toe mafaufau ane lava po ua tonu lena upu, o se faamama avega. Leaga a fua la i ai i saofaga ia e i ai i taimi nei, ia, ona tatou mafaufau lava lea pe o ni upu ua moni ma tino mai sona faamaoni e maua ai se faamama avega. Ia, o vaega na, ona o le matauina i o tatou tofi. Ia, aemaise foi la le isi tofi sili na ona faigofie i le tautatala, ae sili ona faigata i le faatinoina o le tausiaina o le va. E tatau lava ona so o se mea lava e maua ai lava le tama lena, tausi le va. Aua ne i faapea seiloga o le va o tagata, o le va tagata ona aloalo lea i ai ma saausi lelei manatu e tausia ai le va lea. E tatau lava ona tatou faalauteleina, e mafai foi ona o tatou tausia faalelei le va o tatou tagata ma isi mea na faia e le Atua. O a isi mea? O a tatou aganuu. E tausia e oe lou va ia te oe a ia. Aua ne i lilifa ou manatu e te tausia le va ma le o lo o latalata mai ia te oe ina ia lelei pea. Ae e ao lava ona e vaai ane muamua ia te oe, po o faapei ona e tausia le va o lou mafaufau ma ou manatu ma lou loto. Ina ia malosi pea la ona e faatinoina le tausia o le va lea agai i fafo. Muamua teuteu lou loto i fale. Ia ona, aua a e faalogo nei la o tautala mai se isi o uso a tagata, tatou agai e fai lea mea ma lea mea. ae le o i ai lou loto, a ua e ioe, o le leai, o le, o le mafuaaga e ala ai na pei e faalotolotolua lou loto, ona o, e te palaai. E te palaai e faaali ni ou manatu e lagolago malosi ai lau ioe ma lou tausia o le va lea ua e ioe ai, ina ia mautū ma mausali se mea o fuafua ma se faamoemoe e fai. E pei e faapena si au saafi, ina ia aua ne i o tatou vaai atu o tafeafea malie atu lava o tatou tofi. O le tulaga foi la e pei ona tatou amata ai i le amataga o le tausiaina o le va lea, na ou toe manatua ai nai fesili o lo o ave i nai faipule faaolioli ia e toe taumafai mo le paeaiga a le tatou atunuu i lona Palemene i le tausaga e 2021. E pei e atagia mai ai, o sa latou mau ma lo latou ma se vaega o lo o taofi e latou e fua i lo latou taimi i le Palemene i paeaiga na i ai i latou i le taimi o mavae, ua le o toe tutusa ma la latou matau i le taimi lenei. Ua i ai lava la le fetaui tonu o manatu na ua tafea. Ua le o toe i ai se vatapuia ma se tausia lelei o le va fealoaloai ma le va faamatai Samoa moni i totonu o le Maota o le atunuu. Tautala ma le migao, tautala foi ma le faaaloalo i le Maota lea. Ia ae tainane foi o sui filifilia o itumalo o lo o faatagataina le Maota lea. Ae peitai ane, e le mafai lava ona taotaomia ai se lagona, ona o le matau atu, ua tafea lava lea tofi. E tatau la ona ia loto tetele ma malolosi ni manatu e fai ai ni upu ina ia teu ai le va lea ia malosi ma ia toe taga'i mai ai nei tamā o le atunuu ua toe taumafai atu, a leai o lea la ua toe fo'i lava la tatou i le tulaga e pei ona i ai. Masima Lanu, sole se kalagoa oe i iga i faigamalo a Amerika, ae aua e ke kuu maia lou isu i Samoa. E ke kaukala mai a e ke aivalea. Taumafai e avea oe ma Peresetene o Amerika, ae gae ke gofo i iga pe e ke mafaia. Aua e te tautala fua i igei Samoa, e ke le iloa se paupau. Malo, malo Masima. Ia, e matagofie lou finagalo ia te oe a ia. E pei lava ona ona maua atu i lou finagalo. Ia, e leai e le faapea o le a avea lou nofo i inei i Amerika ma mea e aveeseina ai e se tasi le tauga e tau ai lou tagata, o au o le Samoa. E tali lava ma le faaaloalo i le ta va nonofo ai Masima. E, o au o le Samoa. E le mafai la e se tasi a ona aveeseina la'u aiatatau o a'u o le tagata Samoa. Leaga afai o e alala ma e pāpāaao masima i lo tatou atunuu o Samoa, ia, atonu o e te fāusia foi so'u manatu vaivai i le tafea ai o tatou tofi i lenei vaitau. Ioe, e e matagofie lou finagalo, ae pau lava lena o si au tali ma le agaga faaaloalo. Ia, finagalo malie leaga e tatau ona, e tele la'u aia i, o a'u o le Samoa, o lo o i ai ou tofi i Samoa, a, e te le malamalama foi masima i le tulaga na mafua ai ona ou alu ese ma Samoa. Ia atonu ai foi ma sa'u galuega o lo o sa fai i Samoa, a, po o le a le ituaiga tautua na ou tautua ai i le atunuu, ou te le faamalaua atua, a, ou te le suesueina foi pe faapei se, po o le a sou aoga sa e aoga ia Samoa. Le o le mea lena, tuu ia i le Atua i lo ta va nonofo ai, a, ae e faafetai atu i lou finagalo, a, ae o le mea moni a, ia, ou te le faataumatatao i lou finagalo, ae e i ai la'u aiatatau e mafai ai ona leai e, ia, tuai, ona o le gagana lava o le tatou atunuu, ae pei e, o lo o e vaai mai, ia, e tasi lava si ou isu, o lea e te tilotilo mai, o lea e taatia atu lava lou isu i le mea na fai ai e le Atua ma tuu mai i ou foliga. Na ou sau lava ae ma aumai lou isu. Ioe. Ae mo, la, mo le aia la lou isu, e tatau lava la ona oo atu lou isu i Samoa. Vaeane o le faafofogaaga a le atunuu. Ae mo le tulaga e pei ona e saunoa i ai Masima, ia, tasi ia ae foi atu. Ae a faapea e tee i lou finagalo lau talatalanoa, a, ia, e aumai faatamalii, a, aumai faatamalii i lou finagalo. Ae leaga o lena ua e, ua e le iloa tausi le ta va, e pei o lea e tau avatu lau fesoasoani ina ia malosi ona iloa e so o se Samoa ona tausi le va fealoaloai lea. Ia, e foliga mai ai la, ia, o le faaiuiuga o lau saunoaga, o lena e te lavelavea ai. Leaga e te le o iloa tausi lo ta va, ia silasila foi o lena ua e aoaia mai au. Ia, ana e malosi la ma lava lou silafia i se aoao atu a lou tamā, ia a o se faamanatu atu foi a lou tinā i le mea e tatau ona e fai, ia manu e te iloa lava aumai ni upu foi ia e te alo lelei mai ai ina ia matagofie le tausiaina o le va. Ae o si a'u lena fesoasoani atu ia te oe. Faamalamalama e le Atua ia lou finagalo e tusa ai ma mataupu e pei ona talatalanoa atu. Leaga a e saili foi la i totonu o le Palemene ma ona upufai, ia, ua tafea ai i ina lo ta tofi. Ae faafetai tele lava Masima e tusa ai o lou finagalo. Ia, ia agalelei le Atua i lau susuga, ia soifua ia ma ia manuia. Filemu tagata, ia e pei o lena e tali a saolele lea saunoaga, saunoa ma se mamalu, o tamalii na e te soona le mafaufau i ai ma aukala. Po o fea la e gofo ai le Samoa, e i ai lava le aia e tautala ai i mea o tutupu mai Samoa. Tautala ma se faaaloalo, aua e te le mafaufau. Ia, filemu, faafetai. Faafetai mo tulaga foi e pei ona ave ai le fesoasoani foi i le susuga ia Masima, ia, ae matagofie le fautuaga, momoli atu ai le agaga faafetai, ia ae lava pea le onosai. Faafetai tele lava Filemu e tusa ai o lou finagalo. Very Perry Kerry, malo le onosai. Ia, faatalofa atu i le sui foi ua i luga o le laina, talofa lava. Talofa. Ia, saunoa ia. Saunoa, o lena ua i ai lou avanoa i luga o le laina. Talofa. Ia, talofa, o ai le suafa o lea o saunoa? Ia, o Lii Paulalo. Ia, saunoa ia. Ia, saunoa mai. O Li Paulalo e saunoa faamolemole. Ia, saunoa ia. Li? Saunoa, saunoa Li. Io. O lena ua i ai le avanoa mo oe Ni, saunoa ia. Ia, faafetai mo le avanoa i lenei afiafi, faafetai foi mo le faasoa manaia i lenei afiafi. Ia, soifuaina, ia, malo le soifua moe o le Ia. uso i lenei aso. Ia, o le o le suafa o le igoa au o Li Faulalo. Malo Li. Ia, sa e silafia ko le apa lou igoa. Ae faafetai mo le faasoa. Ou te fia faasoa atu i le si uso lea na na e faitauina lana komeni i luga o le laina. Ia. O tagata faapena, ia o tagata na laua talofa ia latou, ioe. Ia. E moni foi na o le ita le mea pito sili ona faigata. A ia e loaga, ke le o talanoa i, o lea e talanoa i tagata mamalu, tagata alii o le o le atunuu, o la e malamalama i faiga o upu ma tala a le atunuu. Malie. Ae pei foi o le saunoaga alii Soifuaina, e i ai se aso e maua ai le eva Samoa. Leaga o pei ua pei ua faamatagataga e tatou le faiga faa-Samoa aemaise lava tupulaga e sau i le taimi lenei. Moi. Ia o le faasoa ia, leai tau tuu pea i le Atua ma lona finagalo. Ai. Aua o le Atua e maua ai mea lelei uma tatou. A o le mea o le mea na ou fia talanoa atu ia te oe, ia, faafetai onosai, faafetai foi faapalepale, faafetai osi malo i lalo. O lou malama leaga malu e Malo. Mo se mea mea lelei ave mo le alii. Ae faafetai i uso. Ia. O lava pea le onosai, ia, o ka pea, ia, o ai, o ai a kākou le a kākou, kākou ka tasi, kākou le uso, kākou le aiga tasi, o Samoa le, o Samoa le aiga. Malie. Ae faafetai atu oe ko Soifuaina. Manaia le foi le faa maulalo pea ou loto, ia, na o le Atua e taui mea pena, kākou tatalo ia mo lakou soifuaina ma le ma le ma le manuia, ma le faamagalo ia te faamagalo ia te lakou. Ia o le Atua e taui mea uma mo tatou. Faafetai. Ae faafetai atu la i polokalame nei Soifuaina. Ia. Faamalo atu lava onosai, faamalo foi faapalepale, ia faamalo faasoasoa mai. Malo. Aua o faasoa faapea, ia, e tatou e maua ai se mea lelei. Ai. O le soga mea ia e faasoa mai a matou. Ua matou e tupulaga laiti foi ia, matou nei faafetai foi tou faasoa i tou polokalame nei Soifuaina. Ua ou iloa foi mea Samoa, ia o iki nei, ia sau mai Samoa talaitiiti Samoa. Ai. A o le faasinomaga la koe ika, e ka whangai, i ki sa Amerika, e ka kala whamalanga ki koe vai Samoa, po Amerika Samoa, ma e fesoasoani i Samoa i le atunuu ma, ma itumalo ma, ma aiga. Malie. Ai, faafetai atu, o le uso lenei i, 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 ia, ia maua pea soifua maua. Ai. O lagi ma, ia, tautua pea le atunuu ma le, ma le galuega, ia, ma le, ma le ekalesia foi, o mea o tou galulue o tou i ina. Ia, faafetai atu lenei afiafi i le avanoa. Ia, faafetai tele lava mo lou finagalo faaalia Lee. Ia, malo foi le onosai. Ia, faafetai tele lava mo le faalaeiau mai foi ma le faalototele mai. I leai, aua le popole. O lo o lava lava le onosai i inei, ia, e faafoe ma faapale ai ia manaoga foi ae tainane foi o finagalo e pei ona faaalia. Ae faafetai tele lava mo le fesoasoani mai, manuia tele lava lenei afiafi. Ia, soifua ia. Ia, lelei. Ia, soifua ia. Faasoifua. Ia. O lea ua tulai mai le tatou taimi 28 minute e tea ai nei le itula e 8. E faamalulu atu i le tatou atunuu, ia e tainane foi o uo ma paaga e pei ona ua maua atu, ia, ua mafatia foi outou finagalo ma afaina, ia, ona o tulaga foi e pei ona o tatou matauina, ia, e tusa ai foi o nisi o le atunuu e pei ona faaalia mai o latou finagalo. Ia, a o le fautuaga, ia aua ne i maumauina ai outou finagalo ma outou manatu, ia, a o lo o maua pea i inei e la outou auauna, ia e tainane foi o la outou fale ualesi o le siufofoga o le taeao fou, ia, ia meaalofa e musumusuina ai e le Atua, a e fetoai ai ma tulaga faapenei, leaga o le tatalo lava e fai pea i le Alii, ina ia alofagia lo matou vaivai. Foai mai ia i matou le filemu, ia, e mafai ai ona o matou faapale ma o matou faafoeina, ia tulaga faigata e aliali mai faapenei. E moni ai lava le uso ia Lee e pei ona sa valaau mai ma saunoa mai ua outou faafofoga i ai. O le mea ita o le mea vave. A, e leai lava se isi e fia malosi i le tama lea o ita pe a oo ina tulai mai. A, leaga e, o le uo mamae a le tagata soifua. A, le mea lenei o le ita. A le, a leai se tagata e, e, e faapea mai e, o ia e le iloa, e le iloa ita, e le iloa fai le mea lena o le ita, e sili le alu i se isi paneta e nofo ai. A, leaga ua talaole la i le tulaga lena. Ae o le malosi i le tatalo, faamoemoe i le Atua e fesoasoani mai i le vaivai, ia, e fesoasoani mai lava le Atua. O la'u lava lea tatalo, leaga e le faigofie foi si o'u ola i lea mea o le ita. A, ou te, ou te toilalo gofie foi au ia i lea mea o le ita. A, ae o la'u lava lea tatalo i le Atua, a, foai mai lona filemu. A, ou te faafetai la i le Atua, ia, i lenei afiafi i le fesoasoani mai. Ua ia le foai mai se ita ia te au e faataumatatao ai i le finagalo o masima lanu e pei ona outou faafofoga i ai ma ia, ua aumai lona filemu e faalauleleia lea mea. Aisea? Leaga o lea faatoa, o lea ou te tautala i le tausiga o le va. E le gata o le tausi o le va agai i fafo, a ia tausi foi le va ia te au lava ia i ou lagona. Faatasi ai la ma le mea taua lenei, tausi le tatou va tapuia ma lo tatou Atua, o le foai mai ai meaalofa e ala i le filemu. Ia, atonu o lea e matau atu, ia o finagalo e pei ona o lima le mamea Neemia lima, ia o fata Imo Teresa, ia o outou finagalo uma e e faatatau i i si o tatou uso lea o o Masimalanu ma ma lana faate'i foi ua faate'i mai ai le tatou evaga i lenei po. A, a leai foi ni mea faate'ite'i ia tatou faapea, a, ia ona o tatou le iloa foi lea le manaia ma le, a, a ia o tatou avea foi na le e, e faa, aua ne i o tatou avea o se mea leaga, a ia o tatou aumaia filemu i o tatou loto, o se mea manaia, a, o se mea manaia. Ae o le fautuaga lena i lo tatou aofia, le paia e o le atunuu, ia te outou nai ou tamā ma ou tinā, o ou uso, ou tuafafine ia Keriso uma outou, a, o le tatou aiga lenei. Ua avea lava le malae o le siufofoga o le taeao fou ma o tatou aiga faatasi i ai. Aua ne i tee le uluga i ina, aua ne i faaosofia gofie i peau fati vavale o le soifuaga nei outou faamoemoe ma outou finagalo. Ae tatou tatalo mo i latou, tatou tatalo mo i latou ina ia avea foi i latou ma nisi fetu pupula e e iloa ona tausi le va i fafo, iloa e le tagata tausi lona ia va ia te ia lava, a ia silisili ona poto ma atamai, ia, e na te tali atu ai le atamai o le alofa o le Atua e ala i lona filemu e sasaa atu. A, a avatu se tatou pese lea, ia e faanofogofie ai ia lagona ua oo mai ia i tatou. Talofa e i si ou tuafafine ia Ohana, ia, ona o ia vaega ua mafatia ai outou loto ma outou finagalo, ia, ma outou oo ai foi i nisi saunoaga, ia, ae lava le onosai, lava le onosai ia te outou, ae faafetai tele lava i le i outou finagalo e pei ona faaalia. They say she's bad news. How can you love her? What do you see in her that keeps you so close? Does she provide for you? Would you know if she lied to you? Please tell me, son. It's only 'cause I care. She's been there for me more than I've asked. She chooses to love me despite my past. I know that you're there for me, but if you really care for me, then please let us be. Oh no, I couldn't bear the fact if I had to go. 'Cause leaving her after all these years we shared together. Memories will never fade. Would only mean that all the promises we made is no longer forever. Ia. O lea ua tulai mai le tatou taimi. Ua toe 24 minute ona ta lea o le 9. A o le matau atu i le tatou polokalame, o lea toe 6 minute o lo o totoe o le tatou mafutaga. Ia, a o lea matau atu i songs request ia e sau. Ia, tasi, lua, tolu. Ia, ua le iloa nei po o le a faafefea ona falō pau meme'i lea ina ia gafatia ia. Ae malilie ia outou finagalo. O lea o le a tā atu e le IT se tatou pese kerisimasi manaia. Ia, e kava uma ai outou finagalo ma pese e pei ona outou talosagaina mai. Ia ma tatou faamavae ai a. E a lena tonu. Ia, praise the Lord. Ia usi mai la le faafofoga. E le gata o le uso ia Niko, ia, o si ou tei o Losa, ia, talofa e. Ia, ma mo le maua atu le isi song request lenei e. Ia, ae o le a filifili atu e le tatou faatonu ma le IT ia se tatou pese. Ia e tuufaatasi mai ai outou finagalo. Ia tatou te faalogologo ia ma tatou faamavae ia lenei afiafi. Usi mai la le faafofoga. O mai outou uma, fiafia ma pepese, o mai tatou o i Petelema. Tatou te iloa ai, ua whanau le tupu, o mai a tatou ifo, o mai a tatou ifo, o mai a tatou ifo i le Alii. O le Atua moni, le malamalama, na soifua mai o ia i le taupou. O le Atalii na whanau mai ia, o mai a tatou ifo, o mai a tatou ifo, o mai a tatou ifo i le Alii. O atonu ua leai lava se isi e le ulufale i ai ia lagona foi o le tapena faatalitali e tusa ai o le meaalofa a le Atua mo lana fanau o tatou o tagata i le lalolagi nei, e pei ona pese atu ai le susuga i le alii faifeau ia Falefatu Enari i le pese e pei ona o tatou faalogologo ma outou faafofoga nei i ai. Ae o le agaga lava lea e tasi, ina ia tutumau ai tatou i le filemu ma o tatou faatalitali ai, ia, i le na aoao mai ia i tatou, ina ia o tatou tutumau pea i ai, ia, ona o tatou pale ai lea i le ola e faavavau, e pei ona o tatou tausini pea i ai i le soifuaga nei. Ae o lenei po, ia ma na tatou alaalafaga, ia, lea ua iu filemu, e le o malo mai le tiapolo ia i tatou, e faalalolalo atu ai foi pe afai ua mafatia outou finagalo, ia ona o ni mataupu sa tapena i ai le siufofoga o le taeao fou, e manumanu foi le tatou palefeagai ai. Auā e le avea le lagomate e tasi, ia, e manunu ai le toau o ufi, ia, i le tautua a le siufofoga o le taeao fou mo lo outou paia ma lo outou mamalu. Ona ou faapea atu lea, a ua sesē ni manatu, a ua le lelei ona tapena ni polokalame a soefuaina mo lo outou faafofoga mai, ia ou te faamalulu atu Samoa, ina ia faamagalo mai la outou auauna. Ia, o le sesē o soefuaina, ua manunu ai le toau o ufi i le tautua a le siufofoga o le taeao fou mo lo outou paia Samoa. Ae o le tatalo pea a soefuaina, ia, ina ia vaimaluina outou finagalo pe afai ua outou mafatia ona o le tatou polokalame, ia, na tauafatia ma tauafaina, ia, ona o finagalo mai fafo. Ae tatou tule mataia pea le alofa o le, ma le agalelei o le tatou Atua, ia, e vave mavae ai ia ao pogisa, ia, na manu e poia ma faapouliuligia ai i tatou. Ae o lenei po, ia, ma le tatou mafutaga ma le alaalafaga, e le itiiti le agaga faafetai ona ua faaavanoaina outou taimi, ae tatou mafuta ai le tautua a le siufofoga o le taeao fou. A i ai se ala e faafiafiaina ai outou finagalo, ave mo le Atua auā sona viiga. Afai foi ua faamanualia outou finagalo ona o nisi tulaga na aliali mai i lenei po, tatou tatalo i le Atua ina ia viia pea Lona Suafa i mea ua oo mai ia i tatou, a ia o tatou faapalepale i o tatou loto ma o tatou manatu. A ua sesē le auaunaga, faamagalo mai. Togo pea malama, fatufatuai o matou manatu, ia, ina ia maua pea se viiga o lo tatou Atua. Lenei po ma le tautua a le siufofoga o le taeao fou, ia, o lea o le a seu i fanua so matou vaa, so, la matou vaa, a o sa matou tala lena, ia, tatou te taumavae ai i lenei po. Alofagia e le Atua, taimi faaiu o lenei aso i tiute fai, ia, ma ona feau, ina ia tumau pea lona agalelei e saogalemu ai. Le malūlū ma le fuafua i taimi malōlō o lenei itulagi, e tainane foi pe a lalafo outou tino i tofaga, aualiitia e le Atua faiga malologa, moe ulu, moe vae, ia, ma ia moe taufagu pea, ia, i lo outou soifua ma lo outou paia Samoa, e tatou te taufaiaulia faatasi ai se taeao muamua, foliga outou ia te ia, tumau lona alofa ia i tatou uma, e maua ai se taeao matagofie, tatou te viia ai pea lona alofa ma lona agalelei. Soifuaina lenei o lautou auauna, faatasi ai ma le tatou inisinia le Afioga i le Faatonu, ia, ia Tuilaepa Sua Faafetai Sua ma le tapuaiga a le faletua ia Soli, matou te faatofa, soifua atu Samoa, soifua ia ma ia manuia lenei po. Ia le pule. Goodbye, my feleni, o le a o tea. Folau le vasa, le ali.